telli la crise di ddunit, ur yelli lmuckel, ur yelli ḥetta ḥaǧa. من اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Et voilà. لا يضل ولا يشقى. Ur tettili ara ccqwa. Nekni surtout s yinselmen. Ifuḥanen, inselmen ifuḥanen, tettfuḥum a ddin n Ṛebbi. Inselmen iqbayliyen kter, les hypocrites. Hypocrite, bac plus 5 hypocrite a ddin n Ṛebbi, ur yezmir ad yemmeslay akked yemma-s ɣef acu d-yenna Ṛebbi. Ṛebbi-agi-nsen yemmeslay, Ṛebbi, Ṛebbi iceggeɛ-asen taktabt, acu ur zmiren ara ad mmeslayen acu yellan daxel. Acimi? Xaṭer ur yezmir ara, xaṭer netta d aqbayli, mačči d aqurayci. Aqurayci d ayla-s, ur yettsetḥi ara s wayla-s. Ma d aqbayli i yebɣan ad yuɣal d aqurayci, yettwakkes-as. Acimi s-yettwakkes? Xaṭer ur s-tezmir ara yemma-s. Ur yezmir ad yemmeslay akked yemma-s, acu d-yenna Ṛebbi di Leqran, d awezɣi, yettwakkes-as. Acu? Hypocrite. Hypocrite, vous êtes des hypocrites. Yerna sima nettmeslay, ad ken-id-nessebgan belli vous êtes des hypocrites. Sima ad tettmeslayem, ad tessebganem ɣef acu i tt-tebnam. Des putois, a ddin n Ṛebbi, c'est des putois, d izirdyawen. Encore pire, hein, ce n'est pas des putois, c'est des moufettes. C'est carrément des moufettes. Mohamed, c'était une moufette. Ayen akk i d-yeǧǧa akk, c'est des moufettes. Inselmen akk, c'est des moufettes. Ttfuḥun akk, a ddin n Ṛebbi, comme des moufettes. Wagi izad wagi, ah. Ilaq lǧihad, inselmen iqbayliyen, ilaq ad truḥem ar lǧihad, ilaq ad truḥem ar Palestine, ad tḥellem Palestine. A les hypocrites, a les lâches. Tigejda, azul keččini. Azul, azul ay agawa, azul ay izem. Azul keččini, azul fell-ak. Wala tura a gma ay agawa, amek ad ttkellixen Yiqbayliyen d Teqbayliyin, amek i ttawin taqbaylit ar wesyax, amek i ttawin ar Iqurayciyen, bu yezri, wacu qqaren duktura, yebder-d amek i sen-d-ikcem Si Ɛuqba, et cetera, ikcem-d di Ɛmiruc, ata ur d-ikemmel ara Ɛli Belḥaǧ, Ɛebbas Lmadani, Ɛenṭer Zwabri, ur d-yebdir ara wiki, ur d-yebdir ara ssabaya i yiwi Ɛuqba bnu Nafaɛ, ur d-yebdir ara jida-s-nni d jida-nni i yewwi akken الاستمتاع بهم, ur d-yebdir ara. C'est grave, c'est grave. Yira, yekmasi-yak-d awal ɣef lversi-agi n Tuba 5, yenna-yak Nnbi, رحمة، رحمة للعالمين. Mbeɛd ikcem deg-s: وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Acu n Ṛebbi-agi i yeḥwaǧen akka zzakat, i yeḥwaǧen akka lǧizya-agi, ẓran akka Ṛebbi-agi nsen amek d aṭemmaɛ am nitni, d lǧaceɛ am nitni, d amectaq am nitni, d amellaẓu am nitni, amek i t-rran akka Ṛebbi-agi nitni? Je sais pas nekkini. Dayen, tura wala zzin, wala heddreɣ s yiwet n la manière nerveux, mi ara sen-sleɣ akka, teɛteɛ akka, mazal steɛtuɛen akka 2024 annect-agi, imdanen akka yettruḥun akka ɣer l'Europe, ttɛicin dinna, ɛacen dinna ccɣel, ma ttarjeɣ les ukar, yettɛacen dinna akk di l'Europe, d-neqqar irkelli, mi llan kra imesḥaf ɣer dinna yettruḥun ɣer dinna ccɣel les ukar, est-ce que ferḍen fell-asen lǧizya neɣ d acu? Anta d nitni i yessetren lɛar-nsen, d nitni i yessetren ccer-nsen, d nitni i sen-yekksen ccer, d nitni i sen-yekksen ilefḍan. Awal-iw ɣer daki, sɛeddi awal i uqlal a Simo, nettkalmi ciṭuḥ. Azul ay aqlalas, ansuf yes-k. Azul ay agawa. Ansuf yes-k a gma, azul keččini. Azul akk i watmaten-nneɣ d ismeḥsis. Ah, bravo agawa. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Je te tire chapeau. Ah, vraiment, je te tire chapeau. Ahan twalam, teslam s imeẓẓuɣen-nwen, twalam acu iḍerrun deffir izugar-nneɣ. Teskenḍ-asen-d kullec, carte sur table, akken qqaren akken. D ayagi i yellan di tineslemt, siwa ayen n diri. Wah, ya tawaɣit, aytmaten n Leqbayel. Wallah, ma nẓer acu ad nini. Aql-aɣ en 2024, aytmaten. Mazal yeɛni ad tesmeḥsisem wa Rebbi t-ixeddmen d izirur, annect-agi akkit. Wagi mačči d leɣlaḍ, ay aqlalas. Wagi d lebɣi. Wagi mačči d leɣlaḍ. Ad teqqareḍ, anect-agi d leɣlaḍ, ya Rebbi. Ala, wagi d lebɣi n Rebbi. Timenɣiwt, nnikaḥ, tameḥqranit. Ça veut dire, mačči deg winat-nni, deg la misère-nni bɣiɣ ad t-qisseɣ, a gma Agawa. Bɣiɣ ad t-qisseɣ d asawen. Par exemple, mi ara yexẓer tura yiwen, aql-aɣ tura, aql-aɣ en 2024, tzemreḍ ad twaliḍ kullec. Ma txeẓreḍ ar nnig-ik, a bnadem. Ad teffɣeḍ akka gar berra, aql-aɣ d iḍ, ad teffɣeḍ akka gar berra, rfed allen-ik ciṭuḥ ar igenni, xẓer l'immensité-agi i nettwali d asawen, akked l'horloge-agi i ɣ-d-izzin, akked la maîtrise-agi parmi les maîtres. Yeɛni ma nenna-d yella Rebbi, nekk umneɣ yella Rebbi, a Agawa, parce que tessneḍ nekk d akrityan. Mais tella yiwet n lḥaǧa très importante. Imi ara d-yuɣal Rebbi ɣer-neɣ, amek ara nelḥu? Rfed des erreurs, Allah-agi-nwen ixeddem kra les erreurs, ula d aɣersiw yezmer ad t-id-ikuriji. Aɣersiw yezmer ad d-ikuriji Allah-agi-nwen. Ma ur iyi-tuminem ara, maɛlic, a Agawa, ad selḥuɣ ciṭuḥ ameslay. Atan ɣur-k, ini. Ruḥet surat Lbaqara. Surat Lbaqara, normalement tres numéro 2. Surat Lbaqara, ruḥet le verset 62. Xẓer d acu d-yenna. Mi ara txeẓrem d acu d-yenna, ḍfret-iyi-d. Ad nṣubb ar ṣṣura 3. Tin imi qqaren Ali Ɛumran, 82. Xeẓret diɣ d acu d-yenna, yeɛni ma d wagi i d Rebbi imi tzemreḍ ad tṣubbeḍ tigecrar-ik ar lqaɛa. Ma nekk ruḥi melmi. Iɣer ciṭuḥ Leqbayel, ma ẓriɣ ara nekkini, c'est chrétien, mais ilaq ad t-nadiɣ ma yella Rebbi-agi d ṣṣeḥ, ad t-ɛebdeɣ, sinon, leɛca nekk am yimdanen. Awal-iw ar dagi, a gma Agawa, ad k-ibarek Yillu i tikkelt nniḍen. Tanemmirt ay Aqlalas. Ur ẓriɣ tigezda ma yella kra yebɣa ad d-yernu, neɣ ma yella win i d-yessutren tinubga. Tigejda, ẓriɣ ma yella ma tella dagi, neɣ ulac. Timucuha kan. Aql-in dak, aql-in dak ay Agawa. Ur ẓriɣ ara akk timucuha kan ka ttkellixen akka Iqbayliyen en 2024, yal ass semmin waki duktur Buyezri, s la yettawin taqbaylit, atah, amek i ten-yettawi, parce que zma ad hedren tidet akken tella, aberkan ɣef ucebḥan, à cause de quoi? Ttawin tadrimt, tout d'abord, tadrimt kan i yewwi, i yerra Larebɛa d wikad yenɣan, mačči d wikad yettwanɣen, mačči d Larebɛa yerɣan, d wikad yettwanɣen, 3 imelyaren neɣ acḥal i yewwi, ansi d as-d-kkan? Atan si s-d-kkin, si lxuruṭu akka i kucu la yesgan akka Iqbayliyen, la yekkat adrim ɣef uɛrur-nsen, nitni msakit ad ttmeḥsisen kan d nniya, d nniyat, ur ẓrin da ṭṭerḍqent, anda ddant, la ttabaɛen kan baɛ u tebbaɛ. Da deg umeslay-agi yenna-yasen-tt-id direct, ilaq idammen, ilaq ad azzlen idammen. C'est incroyable. Ṣafi, ayen ixeddem Daɛec, ma s-nehḍer ɣef Daɛec, akin ad Marikan i ten-id-ixelqen. Non, ha-ten Daɛec beddathum. Ha-ten Daɛec beddathum. Ulac la différence, cu la différence yellan gar imeslayen akk akked Daɛec? Ulac. Nekk ad ttwaliɣ ulac la différence ay Agawa. Ulac. Awal-iw ɣer da, sɛedda awal-iw watma-tneɣ Ɛeddul. Uzer 3554, azul. Azul ay Agawa. Azul a gma, ansuf yes-k, azul keččini. Ṣaḥit ay Agawa, Allah, ça me fait un grand, grand, grand plaisir mi d-ɛeddaɣ. Tanemmirt, d lḥaǧa. Ini-d. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ɣef wagi heddren ɣef Ɛuqba ben Nafaɛ. Twalaḍ acu d-yenna? Vraiment. Amen-iyi s Rebbi ẓren uẓer. Acu ad d-iniɣ, ur nṭeyyaḥ ara, ur d-neqqar ara yir lehdur. Mais wallah, ça fait mal au cœur. Ça fait très, très, très mal au cœur. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Yeqqar ismawen ɛlayen ɣlayen. Wagi dagi, je pense pas yakk, ẓriḍ mačči yakk d ismawen akk. Ur méritin ara même pas isem-agi yakk. Saɛid Buzin ak-yeqqar ismawen ɛzizen ɣlayen, ɛlayen. Inaǧ-d ṛṛas a gma si lǧiha wakk. Anwa? Anwa i yeɛzizen? Anwa i d isem i yeɛzizen, i yeɣlayen, i yeɛlayen? Ɛuqba. D win i s-ikksen aqerru. D win i t-icefren ɣef sin, d win i d-ismeɛzizen ɣer lɛin. Uqba ur nesɛi aucun lien yid-s nekkni. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ ay Agawa. Tanemmirt, Yuzar, tanemmirt a gma. Vraiment, yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Ur ḥebbes ara. Tanemmirt, ur ḥebbseɣ ara, ur d aɣ-d-iṣaḥ ara, ilaq ad nkemmel, ilaq ad neddu ɣer zdat. Exactement, ar zdat. Tanemmirt a gma, ttekleɣ fell-ak. Tanemmirt. Saḥit a xuya, saḥit. Tanemmirt i kečč i d-yulin. Tanemmirt nekk akkin, tanemmirt. C'est très gentil. Merci, merci ula d nekkini. Tanemmirt. Tayri, tayri ɛzizen. Tanemmirt a Yuzar. Saḥit a argaz. Azul keččini, ansuf yes-k. Azul fell-awen akk, bɣiɣ ad iniɣ tanemmirt ɣef leqdic-agi, ad xedmeḍ akkagi. Wellah armi akken qqaren Waɛraben, أحبك في الله, a gma, wellah, wellah ar ḥemmleɣ. Tanemmirt, ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad inadi fell-ak. Tanemmirt. Ncallah, lehdur-agi mazal nessexdam-iten, kerdis, neẓriḍ amek. Meslay akken, meslay akken i k-yehwa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan, ccɣel ad intervenir, bon, c'est pas important. Ccɣel, f lkrityan-agi i d-yulin, ccɣel netta yettamen s lkont de fille, yusa-d ad yemmel i win yettamen kif kif. Tsemma lxurafa, lxurafa fi lxurafa. Ẓriɣ ara i wacu, la ma ẓriɣ i wacu. Tura ma yehwa-yak, ma yella d, akka kan rapidement, ma yehwa-yak tamasiḥit, ma yella, tamasiḥit ad ten-teṭṭfeḍ deg umezruy. Acu yeḍran deg umezruy, acu i sxedmen imasiḥiyen akked imeɣban. Ma yella d tiktabin-nsen, tiktabin-nsen ulac ayagi akk n diri, la am akken i d-qqareɣ yal tikkelt, llan les miracles-agi akk yelḥa ɣef waman, yerna turew-it tmeṭṭut ur njerreb ara tuzuft, ur tesɛiḍ acu n wugur yellan deg-s. Yerna ass-agi 2024, les chrétiens ɛeddan-d yergazen i ixedmen des réformes, rran tamasiḥit akka tella ass-agi. Kksen-tt-id si ṭṭlam-nni deg wayeg tella, nettoyen-tt, ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, attan tuɣal d tamasiḥit n wass-agi. Acu ma yella ad ten-teṭṭfeḍ, ad teṭṭfeḍ amasiḥi s uberkan ɣef ucebḥan, ur t-tettaṭṭafeḍ ara. Siwa ddnub-nsen ay dagi, ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ amasiḥi s uberkan ɣef ucebḥan belli yella lɛar di tektabt-is, neɣ yella usekkak di tektabt-is, neɣ ajenwi, neɣ imenɣi. Ayagi, ad teɣreḍ les évangiles, ur tettafeḍ ara ayagi. Atan wawal ɣur-k, suref-iyi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef les informations-agi. Bon, ayen ẓriɣ nekkini ɣef le christianisme, c'est que rectifien-d akka d-nniɣ xedmen, c'est des réformes. Kksen akk ayen sɛan akk yexṣer. D tidet. Akka i ilaq ad xedmen, ma imselmen-agi ma bɣan ad qqimen di ddin-nsen, ad nettoyen, ad ǧǧen wayeḍ tlata neɣ rebɛa tṣurtin, ad ttẓallan yes-sent. Aya. Limer bɣan, limer dɣa d ṣṣeḥ akkagi, tili ass-agi ad d-kkren, ad jemɛen Leqran-agi, acu, les versets-agi akk-lli ay ssawalen akk ɣer tmenɣiwt, ay ssawalen akk s ayen n diri, a wi d-yufan ad t-kksen. Acu, ur zmiren ara ad t-kksen, imi Meḥmud Ṭaha, Meḥmud Ṭaha, en 1985, d netta i d-issutren d amezwaru, yenna-yasen ad nekkes le Coran médinois, qui appelle à la violence, qui appelle à la haine, ad nejmeɛ kan le Coran mecquois i yettmeslayen ɣef ttewḥid, l'unicité de Dieu, yenna-yasen on peut garder ça, ulac ugur. Ay, amek i d-yeggra? Ɛelqen-t. Texdem-d Lazhar, xedmen-d lfatwa fell-as, wwin-t-id di temrart. C'est comme ça, l'islam, c'est comme ça. Ah, c'est comme ça. Ay, wa d Leqran, ccɣel, imi qqaren d awal n Ṛebbi, tsemma d ayen yekfa, iɣleq usekcud akken teqqareḍ. Tsemma d ayen, d Ṛebbi d-yenna, ṣafi, xlaṣ, ur ttekkes, ur rennu, ur ssenɣas, ur, tfehmeḍ amek? Akka i tella. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Agawa, bon courage, bonne continuation. Tanemmirt aṭas, tanemmirt, aṭas. Tayri, tanemmirt tayri lan, tanemmirt. Ur ẓriɣ ara wi k-id-yezwaren, ma d Ayt Yidir neɣ d Jack. D nekk, d nekk. Atan ihi wawal ɣur-wen, ar ɣur-k. Azul fell-awen, azul a Agawa, azul a Tikjda, azul a widak i k-yellan di lgast, azul a widak ad d-isemḥasen. Ansuf yes-k. Azul fell-ak a gma Agawa. Nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas tameddit-agi, ferḥeɣ s leqdic-agi tqeddceḍ, mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt taneggarut. Mi ass-agi ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, mi d-ikonfirmi Saïd Bouizri s laya-nni, اقتلوا المشركين أينما وجدتموهم. Ass-agi, ikonfirmi-yi-d ulac wi izemren i yiseɣleḍ. Ad yekker yiwen i d-iseɣleḍ s laya-agi, ad s-iniɣ arwaḥ. Aya nruḥ ɣer live Ugawa, anwa i Saïd Bouizri, acu d-inna. Tameddit-agi ferḥeɣ mliḥ, axaṭer nekk mačči d lɛebd iqqaren, ur ttbukiniɣ ara, ur qqareɣ ara librwat, ur qqareɣ ara Leqran. Akka, ttaddameɣ-d akkagi ciṭṭaḥ, rapidement kan akka, mi ur ttbukkineɣ aṭas. Mi tameddit-agi, confirmiɣ-d belli l'aya-agi, اقتلوا المشركين أينما, qqaren-t-id di lǧameɛ finalement. Finalement, qqaren-t-id di lǧameɛ, ferḥeɣ mi t-id-ikonfirmi Saɛid Buyezri. Tanemmirt a gma Agawa, ǧǧiɣ-awen talwit, sser d liser, iḍ ameggaz. Tanemmirt. Tanemmirt i kečč a gma, k-iḥemmel wayen yelhan. Tanemmirt. Le Rebelle neɣ Ayt Yidir. Azul, les compatriotes, juste pour te féliciter, gma-tneɣ Agawa, et je te dis vraiment bravo. Je te l'ai dit déjà auparavant sur YouTube, enfin, la messagerie YouTube, qu'il fallait leur expliquer textuellement, en fait, ce qui est dit dans cette supercherie. C'est comme ça que Iqbayliyen kan ara thuzzeḍ akka ara d-fiqen ciṭuḥ, c'est des électrochocs ara sen-tettakeḍ. C'est comme ça que normalement tous les atmaten neɣ tiyessetmatin ixeddmen dans ce sens, il faut expliquer textuellement d acu i d-imarkin deg uxeṣṣar-nni i d-iṭegger akken i le septième ciel. Voilà, tanemmirt tameqqrant, nekki, justement, je suis vraiment content, ça fait très longtemps je rêvais de ça. À l'époque, je me disais que j'étais tout seul, surtout asmi lliɣ deg tmurt taqbaylit, quand j'étais jeune, waqila iman-iw kan, akka tafeḍ nekki kan i yenṭerren, deg la cervelle. Voilà, yewweḍ-d wass. Llan waytmaten d tayessetmatin i d-isfaqayen tamurt taqbaylit, parce que ma yella kra, le mal, ma yella kra lehlak i tesɛa tmurt taqbaylit, d aṭṭan-agi, justement, i d-yusan akka, i ɣ-ṭeggren akka deg Lḥiǧaz, deg le Moyen-Orient. Donc, j'aimerais bien que les gens qui travaillent, moi, je suis pas apte à faire des lives et tout ça, j'ai pas de patience, je ne peux même pas, moi, pour moi, c'est une souillure déjà de parler le dialecte-agi quraycite. Donc, il faut leur dire ce qui est vraiment, ce qui est dit littéralement dans leur fascicule. Ce n'est que comme ça, Iqbayliyen, vous allez les obliger, les inciter à lire et à comprendre ce qui se dit dans ce, voilà. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Agawa, ur d-ifka, ur ttamneɣ ara ni s Rebbi, ni s bab igenwan, ni rien du tout, ya ulac bab igenwan, ni rien. Gma-tneɣ Zeglin yuli-d, yenna-yak nekki d amasiḥi. En fait, je donne un petit crédit à Jésus, parce qu'il était pacifiste. L'autre crapule, c'était vraiment, c'était un monstre. Par contre, Jésus, il était surveillé par le, à l'époque, c'était le roi, les Romains, c'était l'Empire romain, donc il pouvait pas dire quoi que ce soit. Il était vraiment surveillé. Le jour qu'il a dit que je suis le roi, non, je ne sais pas, Ponce Pilate l'a condamné à mort, yessuli sin iqerrumen, voilà. Il a même pas pu protéger son derrière, donc moi, s'il y a aucune bondieuserie, ni bab igenwan, ni rien du tout, mais le mal de la Kabylie, d wagi i ɣ-d-ceggɛen akka, u rnu ddmen-t, refden-t Iqbayliyen, je comprends absolument rien du tout. Surtout wid yeɣran ciṭuḥ, allez-y, documentez-vous, vous allez voir ce qui se dit dans votre fascicule-agi, dans cette supercherie, dans cette monstruosité. Tanemmirt-ik a Agawa, afud igerrzen, j'espère que tu vas continuer, je suis content de votre travail. Tanemmirt-nwen, qqimet di talwit. Tanemmirt a Ayt Yidir, tanemmirt a gma. Ilaq ad nkemmel, ur aɣ-d-iṣaḥ ara wayen nniḍen. Ur ẓriɣ ara wi yebɣan ad d-yini, Le Rebelle, ansuf yes-k. Azul a gma Agawa. Ḥemmleɣ-k kečč d argaz. Azul keččini, ḥemmleɣ irgazen i k-icban. Ḥemmleɣ irgazen i k-icban. Umziya tamurt n Leqbayel turew-d irgazen akked tilawin i k-icban. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ taqbaylit-iw, ḥemmleɣ ayla-w, ḥemmleɣ iman-iw, je suis égoïste. Ula d nekkini akkenni. Malheureusement, llan ṭṭḥaḥen am ccix-agi n lǧameɛ wagi, akked beaucoup d'autres. Mais beṣṣeḥ nekkni irgazen izmawen, idurar n Ǧerǧera llan aṭas. Nitni, ils veulent nous faire croire que belli nitni i yeṭṭuqten fell-aneɣ. Ala, nekkni nɣelb-iten. Tamurt n Leqbayel tesɛa irgazen, Tesɛa tilawin. Tesɛa tilawin. Aṭas, aṭas. Ferḥeɣ aṭas, aṭas f irgazen i k-icban akked tilawin i k-icban. Kamira Nayt Sid, aṭas n tilawin nneɣ. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa ay atmaten-iw, a Leqbayel. Wissen amek-itt, wissen amek-itt, wissen amek tettili. Amek? Nniɣ-ak wissen amek tettili. Tagi d-tbedreḍ, Kamira. Kamira Nayt Sid meskint. Kamira Nayt Sid, Crif Mellal, les détenus, akked tilawin-nsen, arraw-nsen et tout. Une pensée pour les familles qui les détenus kabyles. Ay atmaten-nneɣ, Aɛraben kerhen-aɣ. Ilaq ad nili afus deg ufus. Afus deg ufus nekni d Leqbayel. Bṣeḥ nesɛa Leqbayel arraw n les brigades. Nesɛa arraw n les chiffonniers, les Égyptiens. Nesɛa arraw n les chiffonniers, les Palestiniens. Wid-nni d arraw-nneɣ. Nesɛa Leqbayel n sservis, umi fkan lvilat, umi fkan idrimen, umi fkan lqima. Ama ad d-iruḥ lvuṭ, ad tecmen iman-nsen, ad ssnen des lièvres. Ur ttawin, ur ttawin, ur ttawin. Ttvuṭin kan fell-asen di Tizi Wezzu akked di Lezzayer. Di lǧiha nniḍen ulac. La s Icawiyen, la s Imẓabiyen, la s Itergiyen, la s Iɛraben. Am gma-tneɣ Saɛid Saɛdi, d gma-tneɣ Ferḥat Mhenni. Vive Ferḥat Mhenni. Vive l'indépendance de la Kabylie. Vive le MAK. Vive irgazen n Leqbayel. Le MAK d irgazen n la Kabylie. Ferḥat Mhenni d izem n idurar n Ǧerǧera. Aṭeḥḥan-agi, ccix lǧameɛ akked wid n t-icban. Ferḥat Mhenni xerṣum netta yeẓra acu yebɣa. Yeẓra. Netta xerṣum netta yeẓra acu yebɣa. Ma yella d wagi d-tbedreḍ akkagi neɣ wiyaḍ-nni i t-icuban, wagi d-tbedreḍ akkagi, ula yiwwas ur ẓrin acu bɣan. Yerna am akka t-id-tenniḍ, wi yvutin fell-asen anida nniḍen. Yiwen am Ḥusin Ayt Ḥamid i s-iqqar akka Ǧazair, Ǧazairi, anwa Aǧazayri-agi ivuṭin fell-as? Ur s-ttvuṭin ara. Anida Zzwaf. Zzwaf i d aɣ-semman. Zzwaf, Zwawa, Leqbayel, ntett aḥelluf, ntett ccrab, d Lihud, d Ṣṣahayna, d Ibelgariyen, d Lyamaniten. D Lbelgar, d Lbelgar. Nekni d Lbelgar. D Lbelgar, ay atmaten-iw. Maɛlic. Aql-aɣ si 62 ar tura, 62 années. Usaḍ ixedmen. Usaḍ i d-iqqimen, bientôt on aura notre indépendance. Bɣan neɣ ur bɣin ara. Arraw-agi qui glorifie Teqba Bnu Lefɛa, Teqba Bnu Lefɛa, yak mmi-s n leḥram i d-ikecmen s ssif. Sɣaren-aɣ di lakul belli iruḥ-d saynat, necr lislam akked lɛilm akked aynat, ma kan walu. Ulac lɛilm, les trois pierres pour se torcher le derrière. Teqba Bnu Lefɛa-yaki akked Musa Bnu Nuṣir wwin tullas syaki ɣur Surya, tura yakk tucbiḥin-nni di Surya, di Lɛiraq, di Lubnan, yakk tucbiḥin-nni d arraw n teqbayliyin i wwin syaki. D arraw n teqbayliyin i wwin syaki. Il faut faire des recherches bac ay atmaten-iw a Leqbayel, win i icukken di laṣel-nsen, neɣ ur ssinen ara acu d taqbaylit, ad snen des recherches, ad ɣren f laṣel n Leqbayel, tamurt n Leqbayel. Akked Imaziɣen, akked Imaziɣen. Bṣeḥ tura nekni d Leqbayel, nesɛa tamurt, qqaren-aɣ-d Aɛraben tesɛam tamurt, ttaqaben-aɣ, ruḥet ɣur tmurt-nwen, nesɛa tamurt. Nesɛa tamurt, malheureusement tamurt-agi Nesɛa icekkamen. Icekkamen, icekkamen-agi, c'est des aliénés. C'est des aliénés, d imeslab. Ad ttglurifin ṭṭeqbab n lefɛaya-agi i d-ikecmen s ssif, i d-iwwin ddin-agi, winnat n ssif. Nekk, je respecte les chrétiens, je respecte les juifs, je respecte toutes les religions, à part l'islam. Toutes les religions, pour moi, lhant. Le bouddhisme, yakk, yakk, kullec, la maçonnerie telha. Beṣṣeḥ ala l'islam i d win d danger-nneɣ. Xeṣṣen ad tqerru-nwen, ay atmaten-iw, d l'islam i d danger, danger n Leqbayel, danger pour l'humanité, danger pour yakk, pour l'être humain. L'islam, c'est un danger. Xeṣṣen ad tqerru-nwen. U tnadit f l'islam-agi, ruḥet ad teɣrem Ṭabari, Ibn Kathir, Muslim, Lbuxari, yakk ad tafem dinna tixdadasin n Mumuḥ Ṭṭḥan-agi, mmi-s n leḥram, i ilulen 4 snin asmi yemmut baba-s. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa a gma, aɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Agawa. Ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-k, ferḥeɣ f irgazen i k-icban, ferḥeɣ f tilawin i k-icban. Tanemmirt a la Rebelle, ilaq ad nili, ilaq ad nili, ilaq ad nessiweḍ. Ad nili, u mazal ad nili, u ṣada d ax-ixaṣṣen. On va triompher. Bɣan neɣ ur bɣan ara, nous sommes la majorité. Tamurt n Leqbayel tesɛa irgazen, tamurt n Leqbayel i d-iḥerren tamurt-agi n l'Algérie-agi i d-texleq Fransa. D nekkni i tt-id-iḥerren, d nekkni i iḥerren tamurt-nneɣ, wa nḥerrer wiki. Akken ad nḥerrer tamurt-nneɣ, ad nḥerrer wiki. Axaṭer neɛreḍ ad t-nḥerrer, ur nezmir ara. Tura, ad nuɣal ɣer tmurt-nneɣ, akken ad nessufeɣ tamurt-nneɣ, ad nḥerrer tamurt-nneɣ, ad aɣ-d-tban. Beṣṣeḥ bac ad nili yid-sen ur d aɣ-d-tban ara, a gma, ur d aɣ-tban ara. Xdan-aɣ, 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 xdan-aɣ. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa ay atmaten-iw n Leqbayel. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ad isekket Ṛebbi. Jésus, que le petit Jésus ad yesna aṭas n Leqbayel i ken-icban. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, aɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, aɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, ṣaḥit, ṣaḥit. Wigad i d-iceggan tinubga, tura ad ken-id-ssaliɣ, tura ad uɣaleɣ s axxam ad ken-id-ssaliɣ, seg ur sɛiɣ ara ttawil amek, ad uɣaleɣ s axxam ad ken-id-ssaliɣ. Tigejda, ur ẓriɣ am amek i tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Justement, mi d-tbedreḍ awal-nni mi s-yeqqar Ɛuqba, d isem ɛlayen, d Lfateḥ i s-isemma, isem-is tout d'abord d Lfateḥ, d isem ɛlayen. Wikad, suref-iyi. Ulac fell-as a gma, ulac fell-as a gma. I wikad i s-yessufɣen les Romains, wikad i s-yessufɣen les Byzantins, ma d-ini f Masinisa, Yugurten, Yuba, Aksel, Dihya, ata wikad akk ur ten-id-yebdir ara deg imi-is, neɣ yessedḥa, neɣ yenker laṣel-is, nekk akka d akka i fehmeɣ, yenker laṣel-is, yessedḥa yes-sen, ad izuxx s Ɛuqba. Yenna-k d Lfateḥ, ur ẓriɣ d acu d Lfateḥ, d acu i s-d-yewwi. Sya d akkin, ad d-nebder aberkan ɣef ucebḥan, d acu yewwi sya akkin. D acu kan, ad nsuter seg-sen, ad aɣ-d-bedren d acu ɣ-d-yewwi sya din. Ma yella yewwi-d ayen yewwi, am akken yewwi sya akkin, yewwi tulawin, yewwi ssabaya, d acu-tent ssabaya? Ad d-ihḍer fell-as Bu Yezri, akken tura di Ibn Kathir yewwi ssabaya. Ad d-yebder yewwi lɣanaim. D acu ad aɣ-d-yewwi netta? Yewwi-aneɣ-d idammen, atan yenna-tt-id netta. Yewwi-aneɣ-d idammen i d aɣ-d-yewwi, d timenɣiwt. D timenɣiwt i d-yebder. D ayagi d-wwin yid-sen, wwin-d leǧhel akked-sen. Wwin-d leǧhel, wwin-d leǧhel umi semman awal Ṛebbi. Netta ulac awal Ṛebbi. Lǧehl lmuqeddes. Lǧehl lmuqeddes i d-wwin. Kemmel awal-ik ay Agawa, suref-iyi kkseɣ-ak awal. Ḥyiɣ-d awal-ik, nniɣ-ak belli ur sɛiḍ acu n wayen yelhan i d-wwin, wwin-d leǧhel, semman-as awal Ṛebbi. Ass-agi, aql-aɣ ad t-id-neldi, aql-aɣ ad neqqar awal-agi n Ṛebbi-nsen, d asekkak, d lɛar, d lɛar, d lɛar, yal ass ad t-id-qqareɣ, d ayen umi ur tezmir ara twacult taqbaylit. Kemm a tawacult taqbaylit, ur tezmireḍ ara i wayen yellan di tineslemt. Ma yella d mmi-m-nni i tesɛiḍ bac plus 5, taɛtaɛ, winna ur yeɣri, ur yeẓri, yerna yefka afus di yemma-s. Acu, Ass-agi yettwabeggen-d belli Iqbayliyen akked Teqbayliyin, tawacult taqbaylit s umata, ur tezmir ara i Muḥemmed, ur tezmir ara i Ṛebbi n yinselmen, ur tezmir ara i tineslemt, ur tezmir ara i tquraycit. Aqbayli ur yezmir ara i lɛar win umi yezmer uqurayci. Aqbayli yettsetḥi. Aqbayli yesɛa la sagesse, yesɛa leɛnaya, yesɛa lefhama, yettḥezzib-as-d. Mačči d ay yelluẓ, yesɛa akal, ayen teẓẓiḍ ad d-yemɣi. Ma yella d win akken ur nesɛi ara acemma, yelha-d d tukerḍiwin, yelha-d d leɛtiq imeɣban, d ayagi i d-yewwi. D tidet, ur tesɛiḍ acu i d-yewwi. Ma yella sɣaren-aɣ, wwin. Wwin tilawin, wwin arrac, wwin leɛtiq, wwin ddheb, wwin lmakla, wwin, wwin, wwin ula d ṛṛmel. Yerna atan mazal ad t-ttawin ass-agi. Hnan isaffen-nneɣ, fetken akk isaffen. Am akken i s-yenna winna di l'assemblée, yenna-yas teččam Caɛban, teččam Remḍan, teččam Caɛban, teččam ṛṛmel n wasif. Yenna-yas yella wayen ur teččam ara. Ibn Xeldun, Ibn Xeldun acu d-yenna fell-asen? Yenna-d Ibn Xeldun ayen yelhan ɣef Waɛraben. Hey, Ibn Xeldun yenna-as. Ass-agi ma tesleḍ i uqbayli yettzuxxu s lmu'arrix lkabir, bla, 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 Ibn Xeldun. Ruḥ, ihi ma tettzuxxuḍ s Ibn Xeldun, ruḥ ɣer d acu d-yenna Ibn Xeldun ɣef Waɛraben, ɣef igaden i d aɣ-d-iwwḍen, d acu i d-wwin yid-sen, d acu i xedmen, d acu i sxedmen. Yenna-d, yura. Lewḥuc, lewḥuc. Akka i ten-id-iweṣṣef, yenna-yak d lewḥuc. Kunwi tebɣam ad aɣ-ten-terrem, c'est des anges, d lmalaykat. Ibn Xeldun, i s wacu tettzuxxum, yeqqar d lewḥuc, kunwi ad teqqarem d lmalaykat. Ah ya ddin n Ṛebb, ismawen ɛlayen, ɣlayen, ha? Am yisem n Ɛuqba akked yisem n, isem-is winna iẓẓan-nni i d-yebder. La merde-nni i d-yebder. Ṭariq Ben Iẓẓan. Ad aɣ-d-fken la fin de carrière Ṭariq Ben Ziyad, je défie. Ceqqaɣ-ten, ad d-fken la fin de carrière n Ṭariq Ben Ziyad. Ata jamais ttmeslayen fell-as, ulac wi tt-id-ibedren akk tmacahut-nnes. La fin de carrière Ṭariq Ben Ziyad, ulac wi tt-id-ibedren, je défie ad tt-id-bedren. Jamais tt-id-bedren ula yiwwas. Yettwakkes-asen, yettwakkes-asen aṭas, aṭas. Ila d l'esclave n Musa ben Nuṣayra, d l'esclave. Illa d akli, d akli. S teqbaylit, illa d akli. Musa, winna tagi s wacu ttzuxxun, Ṭariq ben Iẓẓan-agi s wacu ttzuxxun, illa d akli, yerna yefka afus. Ma yella dɣa d ṣṣeḥ d amaziɣ, yefka afus di yessetma-s, yefka afus di yemma-s. Ma yella akken nniḍen, d acu-yas Musa ben Nuṣayr? Yella d acikur-is, yella d sidi-s, il était son maître. Ma d Ṭariq ben Iẓẓan, yella d akli. Ad zuxxeɣ nekkini s wakli, izenzen yemma-s, yefkan afus di weltma-s. D acu? Mi d-tbedreḍ Ibn Xeldun, acu d-yenna ɣef Waɛraben, yenna-yas, إذا شبعوا فسقوا، إذا شبعوا سرقوا، إذا شبعوا فسقوا، وإذا جاعوا سرقوا. Ata amek i s-id-yebder Ibn Xeldun. وإذا عوربت خربت, akka i ssnen-tt akk, neẓra belli ssnen-tt akk. Yerna ɣer taggara-agi nnulfan-d ibadisiyen. Badis. Ha, tafeḍ aqbayli yettzuxxu s Bnu Badis, ddin n Ṛebb. Tagi tugi ad tekcem s allaɣ-iw. Amek aqbayli ad izux s Bnu Badis, yerna yerra taweṣṣaft-is, yettzuxxu s tweṣṣaft n Bnu Badis. Bnu Badis yellan d aḥram, akluc afuḥan, mmi-s n leḥram, mmi-s n tqejjut. Acu, ṭṭef argaz. Ddem-iyi-d argaz ara izuxxen s Bnu Badis. Wi yettzuxxun s Bnu Badis siwa rrxas. Siwa rrxas i yettzuxxun s Bnu Badis, imi Bnu Badis-nni yeqqen s arxis-agi amezwaru. Yeqqen s arxis-agi i d-yewwin leǧhel. Ɣriɣ cwiṭ ɣef l'archive-nsen, libadisiyin-agi, ay agawa, d lḥerka abɛan ǧedd, abɛan ǧedd d lḥerka. Ɣriɣ cwiṭ deg l'histoire-nsen, si l'archive-nsen. Akken akk llan ibadisiyen, akk lǧahil. Grâce à Ɛebban Remḍan, grâce à Ɛebban Remḍan, i d-ndamjen ɣer tewra, di la fin 55, mi d-iffeɣ seg lḥebs. Yella deg lḥebs, asmi d-iffeɣ si lḥebs, iceggeɛ-asen tabrat, axeddim i yexdem amezwaru, iceggeɛ-asen tabrat, ini-as ad ndamjem ɣer tewra, neɣ ad ken-nettwali d iɛdawen, neɣ ad ken-nettwali Fransa. Di la fin 55, awal-iw ɣer da, ay agawa, ad nkemmel awal-ik, Sofi, kkseɣ-ak awal. Yerna ur d as-uɣen ara awal armi sin iseggasen umbeɛd, armi yebda ad ten-izellu s ibeddi. Ay yerran aḍar. Limer ur ten-izla ara s ibeddi, limer ur mmezlen ara yinselmen lǧamaɛa, lxainin, lislamiyin, lǧazairiyin, limer ur mmezlen ara s ibeddi, tili ur ttarran ara aḍar. Acimi ṛwan tabbuct n Fransa? Ṛwan, tesseṛwa-yasen Bubbu Fransa. Arraw icekkamen, arraw iṭeḥḥanen. Imawlan-nsen ɛelqen, baba-s n Badis tɛelq-as Fransa ɣef yedmaren-is des médailles. Ad d-iruḥ uqbayli, ad d-izuxx s Bnu Badis, ad d-izuxx s Leḥmir Ɛebdelqader. Leḥmir Ɛebdelqader i yellan contre l'insurrection kabyle. Il nous a traités de mécréants, il nous a traités de cafards, de rats et de souris. Mi s leḥram iḥreq ddin uẓekka-s, iḥreq ddin n yeɣsan-is. Tfu, ɣef uẓekka-s iḥreq ddin mmu. Mi s tqejjut. Ass-agi ad d-iruḥ uqbayli i d-ittzuxxun kni s iqejjan. Ur nesɛi ara irgazen ad ittwabedren. Ur d-rebbant ara teqbayliyin akked yeqbayliyen irgazen akked tilawin. I wakken ad s-rreɣ ccan nekkini mi s tqejjut, i warraw tqejjut. Iqbayliyen kunwi, kunwi mačči d iqbayliyen, kunwi d iqurayciyen. Yerna iqurayciyen ad ken-ttbeccicen yal d ass, ssagren-ken a ddin n Ṛebb. Ur ken-ḥsiben ara akk d imdanen. Ama d wigad n wass-agi, ama d wigad n yiḍelli. Ad tzuxxuḍ s Bnu Badis, rxis afuḥan, mmi-s n leḥram afuḥan, taṭṭucin iɣirdem. Yerna akken akk llan, akken akk llan yiwen yiwen. Yak lǧemɛiyya-nni n yiẓẓan akk lli, ils étaient tous pour une Algérie française. Vive la République française. Ay Agawa, ay Agawa, ẓriɣ tesɛiḍ ara les modérateurs, tesɛiḍ ara les modérateurs, sifeg le berbère-ina, sifeg-it akk. Mazal-iyi, mazal-iyi dinna, mazal-iyi dinna. Mazal-iyi dinna yerna ur heggaɣ ara iman-iw i wakken ad ǧǧeɣ amkan-agi deg wayeg lliɣ. Nebla Rebbi, ur t-nebla Rebbi, arma slant-d tyemmatin-nwen, arma ẓrant tyemmatin-nwen d acu yettmeslay ugawa. Yelha neɣ diri-t, ad tissint, ad teẓrent. Ma yella kenwi tettqaqatem tiyuzaḍ. Wigad akk yettraǧun ad ten-id-saliɣ, surfet-iyi. Ya Allah s axxam. Atan Kamal iḍleb-ak-d tinubga akked lkumunist, si ṣṣbeḥ ad tḍalabem tinubga. Ya a Muḥemmed, a Muḥemmed iteddun ɣef rebɛa tqejjirin. Ruḥ s amkan-ik, ya Allah. Amkan uqejjun. Ya Allah, atan umkan-ik, atan lɛerc-inek. Surfet-iyi kan dqiqa. Aql-i wwḍeɣ-d ɣer tmacinin, ad ken-id-ssaliɣ. Wagi i d-issutren tinubga, ad ken-id-ssaliɣ. Alors, gma-tneɣ. Atan ihi ssuliɣ-ken-id akkelli. Aru-d Kamal, si ṣṣbeḥ ad yettḍalab, akk lkumunist. Seg liwen ad ttḍalaben ad d-alin. Azul fell-awen, ssarameɣ aql-aken-id akk bien, neɣleq lmute, nerǧa ṣṣeḥ nnuba ad d-nehder. Azul fell-ak a lkumunist, ulac fell-as. Ur ẓriɣ anwa yeṭṭsen, ad s-nsel, am akken yesxerxur cwiṭ. Balak yesseqreb l'équipement, balak ixdem l'équipement yesseqreb-iten ar yimi-nnes. Ok, ih, senset les micros, win d-iṣaḥ wawal d nnuba-s, atan wawal ɣer-wen. Ur ẓriɣ ara wi d-yulin d amezwaru, ma yella d lkumunist neɣ anwa, meslayet. Win yeẓran iman-is d netta i d-yulin d amezwaru, ad yemmeslay. D Remḍan, après Aqlalas, après le rebelle, après le communiste. Azul a Dda Remḍan, ansuf yes-k, azul keččini. Ad tesleḍ a Dda Remḍan. Balak ur yestufa ara. Le communiste, atan wawal ɣur-k. Ad nɛawed azul fell-awen, nessaram akk aql-aken-id bien Leqbayel-nneɣ. Ansuf yes-k, azul keččini. D iquranen. Nessaram d iquranen. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ iḍelli. Uliɣ-d, apparemment Tigejda va confirmer, yuli-d yiwen yergem-d, tennam-d d nekkini, alors que mačči d nekkini. Akka Tigejda neɣ ad... D tidet, yella wayagi, ulac wi k-yesḍefren, kkseɣ-ak ugur. Aha. Imir-nni kan i ɣ-d-yenna Tigejda, yenna-k mačči d le communiste ara d-yinin imeslayen-agi. Après tblokim-iyi, voilà. C'est bien, c'est bien, yelha la rectification, fehmeḍ. Bon, iḍelli txedmem-d, ad nuɣal kan ciṭuḥ, je vais résumer, ad sya ad résumer ɣef teqcict-nni n yiḍelli. Akka, taqcict-nni txeddem-d live, tudrem-tt-id, ilaq ad teẓrem belli taqcict-nni tranquille, bon, elle a les mêmes idées am kunwi, mais la prochaine fois, i leɛnaya-nwen, ur txeddmem ara les vidéos, xaṭer tettɛici tmurt. Nessen-itt, tessnem-tt, surtout Tigejda yessen-itt. Akka. Confirmer-asen-d a communiste, t'inquiète pas, nniɣ-asen. C'est bien, c'est bien, yelha, yelha ad nettkonfirmi akkagini, bac, xaṭer tamurt-agi cwiya tewɛer ciṭuḥ, teẓram. Ẓran, ẓran a communiste, bru i wawal, parce que nniɣ-asen-d, fehmen-iyi-d asmi sen-d-nniɣ kan kksen-tt. Bru i wawal, dayen fehmen tamsalt, si terbaɛt-nneɣ d weltma-tneɣ. C'est bien, mi nefhem, mi nefhem, c'est bien, c'est bien, telha, telha lemfahma. Acu tura, acu bɣiɣ ad wen-d-nehder? Apparemment ad yili le débat, Agawa, akka i Tigejda, neɣ xaṭi? James. Mais, semḥ-iyi, rǧu a communiste bac ad s-d-iniɣ direct. Ay Agawa, nekkini ẓriɣ Agawa ur iqebbel ara wikad-nni. La ẓḍarfen, wikad-nni ineslem d lǧellad. Bɣan ad xedmen débat d Ugawa di live n James. Akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Tessneḍ-iyi axi, Tigejda, neɣ xaṭi? La, ssneɣ-k a wlidi communiste, ur k-ssineɣ, ur s-qqareɣ asali. Très bien. Ay Agawa, ẓriɣ acu bɣiɣ ad s-d-iniɣ, ay Agawa. Ce n'est pas intéressant du tout, imi ssneɣ-ten di sin yid-sen, ẓriɣ acu xedmen, acu ssexdamen, ẓriɣ d acu ttmeslayen. Lǧellad, tḥeḍrem, meslayeɣ akked-s, teẓram amek yettwaǧelled, teẓram amek yesṭuqqut awal i wakken ur d-yeqqar acemma. Alors, ur walaɣ ara acimi ara xedmeɣ un deuxième débat akked-s, aql-i ttṛaǧuɣ ad d-yawi les références-nni i d-yebder akked le débat-nni amezwaru. Axaṭer uqbel ad nexdem le débat-nni amezwaru, yesṭuqqet awal belli ad ixdem un débat akked-i s uberkan ɣef ucebḥan, s lmaṣadir akked lmaraǧiɛ. Syin ɣer taggara, ur nwala lkaɣeḍ, ur nwala aberkan ɣef ucebḥan, ur nwala kra n tektabin. Au contraire, yerna-d izewwer-d awal belli yesɛa taktabt wanida i d-yura belli Sahla bint Suhayl turew, d acu i tt-yeǧǧan tesɛa ayefki deg idmaren-is, bla, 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 bla. On n'a rien vu de tout cela. Alors, ad fkeɣ azal i yimeɛfan yesluɣuyen amdun, basta quoi. J'en ai mieux, sɛiɣ Saɛid Bouizri dagi. Saɛid Bouizri, il représente l'islam en Algérie. Aql-aɣ ad as-d-nsel s imeẓẓuɣen-nneɣ, s wallen-nneɣ, i nettwali acu ay yettmeslay, acu ixeddem, acu yessexdam. C'est quoi, c'est qui le djellad devant Saïd Bouizri ? Alors, débattre avec des gens insignifiants, ur nefhem, ur nessefham, ça n'intéresse personne. Bon, maca ad d-hedreɣ. Ḥeḍreɣ di le débat-nni, akken i k-d-yenna le communiste, ḥeḍreɣ di le débat-nni. Agawa, semḥ-iyi kan a le communiste. Semḥ-iyi kan a le communiste. Smeḥ teɣzi leɛmer. Nekk xaṭer ẓriɣ mi d-yenna kan James, ẓriɣ belli Agawa ur ten-iqebbel ara wikad-nni. Balak ad iqbel Muḥend Aziɣ, ad t-accepti Ugawa. Ayɣer ur ten-yettqabal ara wiyaḍ-nni? Ilaq ad tfehmeḍ déjà widak ayɣer. Ma d wikad akken nniḍen, je pense pas, parce que le débat, in-as, mi ara k-d-yini lǧellad, in-as, awi-d ttbut belli Suhla, belli turew, bac ad tessuṭeḍ, tenniḍ-as belli tella la source, ass-nni tebdreḍ ccɣel-agi, wala bṣaḥ ur d-tefkiḍ ara la source. Neḥḍer i le débat-agi, c'est vrai, i k-d-yenna Ugawa. Wala bṣaḥ ur d-yefki ara la source. In-as awi-d la source-nni i d-tbedreḍ ass-n. C'est vrai, c'est vrai. Nekkini, ad tikkelt a gma, zan les orientations-inu religieuses-agi, nekkini d la science, ttamneɣ s la science, je suis un athée, nehder kan ṣṣeḥ. Mais je respecte. Oui, non, je sais bien. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik mi d-confirmi. Bon, ini-as i Ugawa, est-ce que ad accepter Muḥend Azwaw? Ad accepter, ad accepter. C'est le communiste, le communiste. Keččini tettqellibeḍ ad tfehmeḍ, ad tissineḍ, c'est ça? Ur ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ. Nekki d acu ttḥewwiseɣ, neɣ ttḥewwiseɣ ad d-akin Leqbayel-agi ṭṭsen, ciṭuḥ-agi ṭṭsen. Wali. Nekki ukiɣ. Awi-yi-d, awi-yi-d. Ukiɣ mliḥ. Awi-yi-d amdan, awi-yi-d ineslem aqbayli ara yemmeslayen s uberkan ɣef ucebḥan. Ur ḥwaǧeɣ ara yi-d-issefhem. Ulac wi t-yeḥwaǧen ad aɣ-d-issefhem. Aberkan ɣef ucebḥan. Mačči ay yesqaqaɛ am tyaziḍt, bla, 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 qui me fait de la lecture, sinon ur is Rebbi imi d-ixdem la lecture, atan yerẓa-yi neɣ yella kra i d-isebgen. Ɛica, Ɛica, sel. Ɛica, tessuṭṭuḍ irgazen, ttnusun yergazen ar Ɛica. Deg uxxam n Nnbi, ma yella saki wigad-agi, ma as-nettmeslay s teqbaylit ur as-zmiren ara, ilaq ad sen-t-id-iniḍ s taɛrabt, ay iḥettem nekkini ad as-d-iniɣ ayen akken yebɣa s taɛrabt, i wakken ad iɛeddi. Ala, nekk ttmeslayeɣ s teqbaylit. Alors, win akken yebɣan, s'il veut débattre akked-i, ad imeslay s teqbaylit. Nekk s kra n wayen ara d-bedreɣ ɣef Muḥemmed, ad t-id-bedreɣ akken yettwabder. Yettwabder ɣef Ɛica belli tesnusuy irgazen ar ɣur-s, ttnusun yergazen ar ɣur-s, mačči yiwen, mačči sin, mačči tlata, mačči rebɛa, mačči xemsa n yergazen, fay yettwabder wawal belli ṭṭsen ar Ɛica, seg i ten-tessuṭṭeḍ, neɣ seg i ten-tessuṭṭeḍ yessetma-s. Sina acu d asen-d-iḍran, yeḍra-yasen-d, isem-is, liḥtimal, isem-is, iḥtalamu, neɣ amek akken, liḥtilam. A gma Agawa, nekkini ay d-nniɣ. Alors, nekki f annect-agi fay ttmeslayeɣ, ma yella ay d-yali yiwen, ay d-ismeɛreq, ay d-isqaqeɛ, ay d-ittqellib dinna, ḥadithun ṣaḥiḥun neɣ ḍaɛifun, je n'ai pas le temps pour ça. Nekk bɣiɣ Saɛid Bouizri, quelqu'un qui représente l'islam, quelqu'un d'officiel. Ad d-yali ad imeslay, ay d-yawi ṣṣiḥaḥ, ad d-yawi akud-s ṣṣiḥaḥ. Atan wawal ɣur-k. Ṣaḥit. Non, nekk ay d-nniɣ ça, ad taksiptiḍ le débat, ad taksiptiḍ, au fin de compte. Amek i qqaren iɛerbuben-agi-ni, fi laxir ad taksiptiḍ, ay d-nniɣ ayɣer. Parce que déjà le débat-agi-ni ad iruḥ s lweqt. Kečč ad d-thedreḍ, netta ad d-ihder. Après lḥukmu lilǧumhur. Tfehmeḍ? Tura, tay d-iniɣ nekkini, nekki muddeɣ-ak-d les orientations-inu. Atan tebdreḍ-iyi-d sin yemdanen, tebdreḍ-iyi-d sin yemdanen, jerrbeɣ-ten, ssneɣ-ten, ẓriɣ-ten d acu ttmeslayen, awi-d wayeḍnin. Jerreb-iten ur ttjerriben ara, jerreb-iten ur ttjerriben ara. Awi-d wayeḍnin, awi-d, propose-moi quelqu'un d'autre. Sel-iyi-d. Aql-i k-ttaraɣ ɣer tiririt belli c'est niet, sin-agi d-tbedreḍ, c'est niet. Propose-moi quelqu'un d'autre. Mačči un communiste, un communiste, niet, nekk ay d-iniɣ, nettini-ak, kečč i tenniḍ-d niet, nekk ay d-iniɣ да en russe. Kečč i tenniḍ-d niet en russe, nekk ay d-iniɣ да en russe. Tu vas accepter. Ayɣer? Un débat-agi, lḥukmu lilǧumhur, ad ilin lɛibad, win yessexdamen lmux-ines, yessexdam-it, win t-yessexdamen ara, la poubelle. Tfehmeḍ-iyi-d? Ta kečči, tu peux pas influencer. Nekkini, je suis un athée. Ur ttamneɣ ara. Ruḥ awi-d, va trouver quelqu'un d'autre. Et tu fais ta proposition à quelqu'un d'autre. Nekkini, je ne suis pas intéressé. Mačči d keččini ay d-inin, tu es obligé. Acu l'obligation? Qqareɣ jerrbeɣ-ten, ssneɣ wigad-agi, ssneɣ-ten imeɛfan-agi yesluɣuyen amdun, ssneɣ, ẓriɣ acu yellan deg-sen, d ilmawen. Après, sin akkin, mačči kečč ay d-inin acu ara xedmeɣ, neɣ kečč ay d-iḥettmen fell-i acu ara xedmeɣ, keččini tu es un athée, ccerɛu lillah. Awit-d quelqu'un d'autre, atan leǧwameɛ en Kabylie, acḥal n leǧwameɛ i yellan en Kabylie? Acḥal n lecyax n lǧameɛ qui gèrent des mosquées en Kabylie? Awit-d yiwen, ad d-yini nekkini aql-iyi dagi d ccix n lǧameɛ, je gère telle mosquée, ad d-ibeggen anta lǧameɛ. Mačči ay yeskiddeb, ala ur yeskiddib, ur t-id-iṣaḥ ara lekdeb. Ad d-yali, ad d-yini nekkini, c'est moi qui gère la mosquée, n wat flan, taddart n flan neɣ tɣiwant n flan. Iwakken at tɣiwant-nni ad ẓren anwa, ẓran anwa amdan i d-yettmeslayen, ad d-yali ad yesṭuqqet awal. Akka, mačči akken nniḍen. Yaw faqu, 14 leqrun d nnefṣ-ayagi i tesserwatem akken i d awen-yehwa. Yerna tagi yakk lli ad teffrem akk udmawen-nwen, ad terrem akk iman-nwen c'est des athées, ad terrem akk iman-nwen akken nniḍen. Basta. 14 siècles et demi, basta. Ma yella win iɣaḍ lḥal, ad iruḥ ad d-ixdem sridat, ad d-ibeggen ayagi ay yettwabdaren di sridat-nneɣ belli d lekdeb. Acu? Ad issexdem les mêmes références. Ad s-tmeslayeḍ yiwen ɣef twaṭṭḍa n tebbuct, ad k-d-ittmeslay ɣef twaṭṭḍa n ukaṣrun. Tebɣiḍ ad meslayeɣ akked umdan am wagi? Tameṭṭut umi yenna Muḥemmed ssuṭṭeḍ-it tewhem. Tenna-yas: "A Muḥemmed, amek ara ssuṭṭḍeɣ argaz bu cclaɣem?" Kunwi ur tewhimem ara. Ur ẓriɣ ara nettat amek, nettat tewhem, kunwi ur tewhimem ara. Yerna tebɣam ad aɣ-tesɛeddim belli d tawaṭṭḍa ukaṣrun. Ça n'existe pas. Ulac tawaṭṭḍa ukaṣrun, tawaṭṭḍa n tebbuct ay yellan. Ma yella d tawaṭṭḍa ukaṣrun, ulac wissen tawaṭṭḍa ukaṣrun, ayen nniḍen akk-nni yettwabdar d tissit. Ma yella d tawaṭṭḍa, d tawaṭṭḍa. Tebɣiḍ ad meslaɣ akked imeɛfan yesluɣuyen amzun am igad-agi, isetḥan s wayla-nsen? Yerna ur d-rran ara tiririt ɣef usteqsi, nger-d asteqsi, acimi tilawin n Muḥemmed nniḍen ugint wa ara ikecmen ɣer-sent s twaṭṭḍa-nni? Ugint argaz ara ikecmen ɣer-sent s wayenni. D acu-t wayenni ay ugint? Tawaṭṭḍa ukaṣrun ay ugint? Limer d tawaṭṭḍa ukaṣrun ur ttagint ara. Imi ad d-ẓgent ayefki, ad t-isew qeddur deffir uridu. Acimi ara tsetḥi, acimi ara tagi? Ugint tilawin n Muḥemmed akk nniḍen, ugint win ara ikecmen ar ɣer-s s wayenni s twaṭṭḍa-nni n tebbuct, siwa Ɛica akked yessetma-s. Acu Ɛica, seg ay ugint, acu d as-tenna, acu d as-tewwet d taselquft? Tenna-yas-d: "Ma yella tifemt kunnemti Muḥemmed", i d as-yennan i tmeṭṭut, "ssuṭṭeḍ argaz bu cclaɣem." Tura ma akka tɣunzamt awal n Muḥemmed. Tiririt ɣef usteqsi-agi mazal-it iɛelleq usteqsi-agi. Acimi ay ugint tilawin n Muḥemmed, tuǧǧal n Muḥemmed nniḍen, ugint wa ara ikecmen ɣer-sent s wayenni? D acu-t wayenni? D tawaṭṭḍa n tebbuct. D tawaṭṭḍa si tebbuct, d annect-nni ay ugint, seg wannect-nni ay setḥant. Acu Ɛica ur d as-tesxaṣ ara mi d as-tenna: "Ma yella kunnemti naqisat lɛaql wa naqisat ddin, ma yella tifemt Muḥemmed." Dɣa ssusmet, ssusmet. Ikfa wawal. Seg i d-tenna Ɛica ayagi, tenna-yas: "Ma tifemt kunnemti Muḥemmed", i d as-yennan i tmeṭṭut ssuṭṭeḍ argaz bu cclaɣem bu čamar, ssusmet, bret i wawal. Acu? Ulac win ikecmen ɣer-sent s twaṭṭḍa. Iqfel useksut. Atan wawal ɣer-wen. La, ḥeḍreɣ di le débat-nni agawa, kečč tjebdeḍ tesɛa tektabin i tjebdeḍ, s wacu tettmeslayeḍ di ccɣel-agi, netta ass-n yessexdem tektabt i yessexdem غير معترفين به di lǧamiɛat Lazher ma tecfiḍ. Ira tenniḍ-as-tt-id dinna di lgaz. Tenniḍ-as wagi d-tbedreḍ akka, ur ɛtarfen ara di lǧamiɛat Lazher. Tenniḍ-as-tt-id. Akka i tella agawa ma tecfiḍ. Ay, ẓran kullec. Ẓran kullec, bɣan ad ɛawden iɣsan tiwwin, c'est tout. Alors, ssuliɣ-d Kamal Soutra. Azul a Kamal. Azul, azul fell-ak, azul fell-ak, azul fell-ak. Azul keččini. Ɛmir d ameqqran. Azul fell-awen s umata, akken ma tellim merra. Yekfa laman, azul keččini daɣen. Zemreɣ ad hedreɣ, neɣ ad ččeɣ après? Bɣiɣ kan ad ẓreɣ ad d-inṭeq Yekfa laman qbel ad nẓer anwa d-yulin, imi ur ẓriɣ ara. Azul fell-awen a gma Agawa, azul fell-awen. Azul a gma. Tanemmirt. Kamal, atan wawal ɣur-k, ansuf yes-k, azul keččini. Ṣaḥit, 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 ṣaḥit. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik mi tessuliḍ, vraiment, ça fait plaisir, ça fait plaisir. Le plaisir est partagé. Tanemmirt a Kamal. C'est un honneur, c'est un honneur. Eh ben, tout le, tanemmirt a gma, tanemmirt. Ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad d-yesteqsi fell-ak, tanemmirt. I kečči daɣen, i kečči daɣen. Akkenni, j'ai eu l'occasion une fois kayna, ẓriɣ, comme par hasard kecmeɣ-d ar srid, akka nniɣ-as kečči d l'Albatros. L'Albatros, zeɛma cfiɣ akka, mbeɛd après, dayen mmektaɣ-d, l'Albatros, mmektaɣ-d. Afrux n lebḥer. Mbeɛd, wellah, ḥewseɣ-d fell-as. Yella yiwen imarki-d akken i le chat, yenna-k amcata, neɣ d acu. Mbeɛd, on a un dictionnaire en ligne s tmaziɣt akka-ina, l'Albatros-ina. S tcawit qqaren-as abatrus, abatrus. S tmaziɣt, enfin, tamaziɣt, à savoir d'où ça provient. Enfin, l'essentiel, c'est chez nous. Agwidlal, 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 c'est l'oiseau. Ceci pour dire, l'important, c'est un oiseau, c'est un oiseau, ma ad icerreɛ iferrawen-is, yesɛa plus de 2 mètres d'envergure. La particularité n daglas, ma ad isferfir deg lehwa, yiwen ur izmir ad t-ituci, yiwen ur izmir ad t-ituci, yiwen ur izmir ad t-ituci. Akka, akka kečč a Gawa. Aql-ik tettferfir deg lehwa, yiwen ur izmir ad k-ituci. Tanemmirt, tanemmirt. Voilà. Ce qui fait, aql-aɣ akken ma nella, merra iḥuriyen, merra iḥuriyen, aql-aɣ merra, on est tous derrière toi. On te soutient sans voir, sans voir. Ṭṭfeɣ-asen asawen. Teẓram s wacu sen-ṭṭfeɣ asawen? S leḥrara-agi sɛiɣ ɣef teqbaylit-iw i d asen-ṭṭfeɣ asawen. I timqerqar-ina, timqerqar isluɣayen taɛwint. Voilà, c'est comme ça. Timqerqar-ina isluɣayen taɛwint, elles peuvent rien faire. Ur zmirent ara ad xedment rien du tout. Acemma ur zmirent ad xedment. Asluɣ, sluɣ, sluɣ, impossible, impossible. Voilà. Impossible. Ur zmirent ara ad xedment rien du tout. Voilà. Voilà. Awal-iw ɣer dayen. Kfan les eaux troubles. Tura c'est de l'eau claire. D aman yeṣfan. D aman yeṣfan, c'est ça. Ɣas ad bɣunt ad sluɣent taɛwint timqerqar-ina, ur zmirent ara, ur zmirent ara, ur zmirent ara, ur zmirent ara. Ṣṣut yettlaḥaq ar zdaxel yexxamen, la visée, c'est les prochaines générations. Non seulement les prochaines générations, c'est bon, elles sont acquises, même timɣarin, timɣarin i d-mazal, je ne sais pas, aseggas, ɛamayen, tlata, elles sont acquises. Ça veut dire, lɛali-tt, d aflaq. C'est-à-dire, l'objectif, il est atteint. Il est atteint. Mais il faut continuer. Il faut continuer parce que caṭen, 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 sɛan tout, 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 tout. Nekkni nesɛa, isem-is, des réseaux sociaux et tout ça. Mais c'est suffisant bac akken vraiment ad sen-nessexreb tirga n dagla-nsen. Voilà, c'est suffisant. Akka, awal-iw ar ɣur-wen. Tanemmirt. Ncewwel-asen tirga. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ara le rebelle, sinina i t-id-ssuliɣ, ur ẓriɣ ara ma yella kra yebɣa ad d-yini neɣ yeṭṭes. Le rebelle, telliḍ dagi? Ih a gma, ih a gma, bɣiɣ ad d-iniɣ. Aql-as daɣen-nni, oui. Oui, le rebelle, ad k-d-nsel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ẓriɣ nekk bɣiɣ ad txedmeḍ une émission spéciale. Tella yiwet n tebrat i d-iceggeɛ Lmamun, Lmamun, le calife waqila, si Mamun, nekk tettuɣ aṭas. Le calife n Dimecq. I d-iceggeɛ i Musa ben Nuṣir, yenna-yas awi-d tilawin, il a fait une description. Le corps et la beauté n tilawin. Alors, il lui a demandé, mital, exemple, par exemple, yenna-yas awi-d 1000, netta yewwi-yas 8000. Asmi s-yewwi 8000, ifqa. Ifqa. Yessefqad. La lettre-nni, elle est disponible sur sur le net, sur Google, tzemreḍ ad tessneḍ la recherche. Alors, daɣenni, waki, العدو أمامكم والبحر وراءكم. Akken i d aɣ-sseɣren Ṭariq bnu Ziyad aki. Ṭariq bnu Ziyad aki d ayen, d amaziɣ am Uyeḥya. Am Uyeḥya, c'est la, Uyeḥya, niɣ Saɛid Saɛdi, niɣ les Kabyles-agi akk. Mbeɛd, daɣenni, sniɣ l'émission fell-as, Ṭariq ibn Ziyad. Ṭariq ibn Ziyad, mbeɛd, il a fini, yuɣal mendiant, niɣ ma nɣan-t u kullec. Mbeɛd, il a été humilié, hein, Ṭariq ibn Ziyad aki. Il a été humilié, netta d amaziɣ. Il a servi la conquête islamique. Mbeɛd, il a été humilié. Alors, sniɣ une émission f Ṭariq ibn Ziyad akked Musa bnu Nuṣir, la lettre i d-icegga Lmamun, le calife n Damas, waqila, le calife n Damas, Damas, c'est ça. Ini-as, d tigruraz. Yesna une description, le corps, la beauté et tout. Yella wayagi, yella, ussan-agi ɛeddan i d-nemmeslay fell-as. Ɛawed, ɛawed sna, c'est très important. Ɛawed sna, bac ad nesmekti atmaten-nneɣ n Leqbayel aki. Axaṭer atmaten-nneɣ aki n Leqbayel ad aɣ-ikkaten, ad ttkritikun deg-neɣ. Am uṭeḥḥan-agi n Buyezri, aṭeḥḥan-agi n Buyezri, netta, il défend le CCP-nni-ines, il défend la baguette de le pain-nni-ines. D aɣrum-nni-ines ay yesdéfendi. Mi aɣrum-nni-ines, yezmer ad t-yečč, yettamen s Rebbi, Rebbi ad s-iceggeɛ aɣrum-nni-ines. Ayen ay yeddu netta d arraw n leḥram-agi, les conquérants. Arraw n leḥram-agi i yuqmen ad kecmen s ssif, ad kecmen s axxam-ik s ssif, ad k-awin yemma-k, ad k-awin weltma-k, mbeɛd ad k-inin ilaq ad teslem. Ah, ala, non, c'est pas ça. Buyezri-agi d aṭeḥḥan, akked win n ticban d ṭṭḥaḥen. Maɛlic, ilaq ad, Buyezri-agi ilaq ad isel acu ad neqqar. Ilaq ad isel acu ad neqqar. Yezmer la baguette de pain-ines, aɣrum ay itett, il peut le gagner autrement. Mačči par la lâcheté, s lekdeb, s ṭṭḥin, s lmerxes. Non, c'est pas comme ça qu'on gagne la baguette de pain. Acḥal ayac, azekka ad yeǧǧ arraw-is, arraw-is ils vont souffrir. Ass-nni baba-twen d aṭeḥḥan. Axaṭer usa tura, usa d ayefren, atan yella Google, lḥaǧ Google, Rebbi Google yella. Ad ten-ifḍeḥ. Kullec yella di Google. Kullec. Aya, jebdeɣ-d tabrat-nni i d-iceggeɛ Lmamun-agi i Musa bnu Nuṣir, yenna-yas awi-d tilawin ticebḥanin, aki, il a fait la description, les seins, la beauté et tout, les fesses et tout. Jbed-itt-id, tesnaḍ une émission spéciale f tinna. F la lettre Lmamun i Musa bnu Nuṣir. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a yemma, aɛṭikum ṣṣeḥḥa ay atmaten-iw n Leqbayel, ili-ken d irgazen d izmawen. Tanemmirt, la Rebelle, tanemmirt a gma. Ad tt-id-neqleb tebrat-agi, ad tt-id-nessers di l'écran. Tanemmirt. Ad k-tt-id-ceggɛeɣ, ad k-tt-id-ceggɛeɣ, ad k-tt-id-ceggɛeɣ. Ceggeɛ-tt-id di Messenger. Message. Ur sɛiɣ ara Messenger, ad k-tt-id-ceggɛeɣ daki, daki, di TikTok. Ok, ulac ugur. Ceggeɛ-tt-id, ad tt-id-nerr di l'écran. Tanemmirt. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, muqel, muqel. Oui. Arju, arju. Amerruki-nni, hedren fell-asen Imerrukiyen, isem-is akkenni, Imerrukiyen, Imaziɣen, Imerrukiyen. Hicam Lustig. Mačči, ala, win akken i yeslan Leonid d ameqqran, les droits de l'homme. Ah, ruḥ-iyi isem-is. Nekk, je suis âgé. Je suis âgé, j'ai pas une bonne mémoire. Ahmed Ɛaṣid. Asel, Asel, Mohamed. Ɛaṣid, Ahmed Ɛaṣid. Muḥemmed Ɛaṣid. Aḥmed, Aḥmed Ɛaṣid. Aḥmed Ɛaṣid, Aḥmed Ɛaṣid, Aḥmed Ɛaṣid. Aḥmed, yak hedren fell-as Imerrukiyen, hedren Aḥmed Ɛaṣid, Hicham Lustik, Racid Aylal, yak hedren fell-as. Mais Aḥmed Ɛaṣid, Aḥmed Ɛaṣid ihder fell-as aṭas. Tidet. Tanemmirt a la Rebelle, ad d-yezzi cwiṭ wawal. Tanemmirt i keččini, ttekleɣ fell-ak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ad k-iḥrez Ṛebbi, ad iḥrez Ṛebbi yemma-k i k-id-yurwen. Tanemmirt, tanemmirt i kečč a la Rebelle, ama d nekkini, ama d wigad akk i d-isellen. Le petit Jésus prend soin de ta mère. Tanemmirt. Prend soin de toi. Le petit Jésus prend soin de toi. Ṣaḥit, ṣaḥit a gma. Tanemmirt a la Rebelle. Aql-as, aṭas i terjiḍ. Atan umikru ɣur-k, ssin ad s-nefk awal i Sami Amaziɣ. Maɛlic a gma Agawa, t'inquiète, nsell-d akk. Cbeɣ-d, uɣaleɣ-d juste a Agawa. Parce que tella yiwet lḥaǧa ur tt-nefhim ara nekkni s Leqbayel. Et pourtant, aql-i deg live Ugawa, ça veut dire ma d-nini Agawa, nekkni Igawawen, ça veut dire aql-aɣ en liberté dagini. Ma uliɣ-d ar Ugawa, donc présenter-d iman-iw, par exemple, je suis chrétien, ur nxelleɛ ara nekkni s Leqbayel, aytmaten. Ur nxelleɛ ara. Tura d lawan, yewweḍ-d lawan, ilaq ad myeqbalet akk ciṭuḥ deg way-gar-aneɣ. Ad uɣaleɣ alma d sujet-nni, a gma Agawa, Buyzri. Buyzri, parce que anda akken d-ilḥeq ar ṣṣurat Tawba, yeɛni ur nettmuqul ara ar wayen, yeɛni yellan d ṣṣeḥ. Ṣṣurat Tawba, anda akken yenna اقتلوا المشركين, il s'agit de Novi, waqila, qui m'a présenté iman-iw, je suis chrétien, aql-i daxel. Kunwi ad tprésenté-d, yuli-d yiwen, ay, ayen akken ki yeswiɛt, mais chrétien-agi d-yennan akka, d-yennan akka. Tu te fiches de moi, gma. Aql-ak ula d kečč daxel le cercle-agi-nni. Teqqareḍ, je suis un athée. Nekk d je suis chrétien, donc aql-aɣ deg lmeɛmaɛ-agi akk, ak-yeqqar اقتلوا المشركين. Ama tfetḥeḍ allen-ik, neɣ d imeẓẓuɣen-ik, neɣ d ixemmimen-ik akk, yakk. Awal-iw ar dagi, Agawa, sɛedda ameslay. Merci, merci. Tanemmirt ay Aqlalas. Uqbel kan ad s-fkeɣ awal i Sam Amaziɣ, azul a Fuḍil. Azul fell-awen. Azul keččini. Ad d-imeslay ihi Sam qbel, syin ad d-zziɣ ar ɣur-k. Ad ssutreɣ kan deg ad tessenseḍ amikru-inek, ttxil-k. Fuḍil d ineslem ay Agawa. Ulac ugur, ulac ugur. Acu kan, d Sam i d-izwaren ad d-imeslay Sam, syin ad s-nefk nnuba-s i Fuḍil. Azul fell-awen ay Agawa. Azul a Sam. Azul keččini. Azul fell-ak. Laɛbar kan ad d-mmeslayeɣ ɣef winna d-ihedṛen zgelli-nni, ur cfiɣ ara ɣef yisem-is, yeɛni ur cfiɣ akk ɣef yisem-is, win i k-d-yennan cfiɣ, après iheddeṛ-aɣ-d s taɛrabt. Bon, ay Agawa, nekkni nennum-ik akka, nḥemmel-ik akka, tkecmeḍ s ulawen-nneɣ. Win ad d-yalin, ad d-yemmeslay aberkan ɣef ucebḥan, ad d-yemmeslay s yiman-is, s lmux-is, yelha. Win ad k-d-yepropozin des débats-agi bidon, i yebɣan ad k-xedmen des pièges et tout, ad teṭṭumbiḍ di les pièges, tu es intelligent, mačči d lɛeb ad ṭṭumbin di les pièges. Mačči d srid wagi, bac ad nettnaɣ tbugar, neɣ ad k-d-ttpropoziɣ wid kečč ad thedreḍ. Tzemreḍ s leɛqel-ik ad d-taliḍ, ad temmeslayeḍ s uberkan ɣef ucebḥan, ali-d, ma ulac smeḥses kan teqqimeḍ dinna. Axaṭer Agawa ibɛed-iken, tuliḍ-d keččini s leqder, ad temmeslayeḍ aberkan ɣef ucebḥan, tesɛiḍ des arguments, tesɛiḍ le savoir di la religion-agi. Hḍeṛ-d, sinon qqim deg umkan-ik. Wa s-hedṛeɣ i gma-tneɣ-agi, aqlalas-agi d-yennan on doit se respecter. Ad k-iniɣ a gma, tagi d tikti-inu personnelle. Atan tenniḍ-t-id s yiman-ik. Acimi nekkni d-nheddeṛ plus exactement sur l'islam? Nekk, je respecte le christianisme, je respecte toute la religion sauf l'islam. Awal tenniḍ-t-id ɣer surat Tawba-agi, ini-yi-d est-ce que trespectiḍ l'islam? Amdan ad k-yinin ḥelleɣ nekkini, j'ai fait, Je fais pas de mal. Ḥelleɣ nekk ad iyi-tenɣeḍ. Amek i tebɣiḍ ad k-respektiɣ? Xaṭer ma d-tiniḍ ay argaz lɛali, ma d-tiniḍ on doit respecter kul yiwen amek yella, oui, je suis d'accord, on doit respecter yiwen amek yella. Mais ulac, j'ai jamais trouvé di la religion nniḍen i k-yeqqaren ad tenɣeḍ yiwen ur yumin ara s la religion-nni, à part tagi. Ça fait comment je dois la respecter nekkini? Non, il s'agit d'un athée i d-iprésentin iman-is, ya ḥbib. Dinna, je suis musulman. Nekk, je suis un athée, mais nekk, chrétien-agi d-yulin, kif kif-iten akk. Fehmeɣ acu yebɣa ad d-, j'aimerais bien ad d-yuɣal. Cfiɣ fell-as, qqaren-as Ayt Yidir. Ah, j'aimerais bien ad d-yuɣal. Wa aqlalas, wagi d-yulin d-iprésentin, c'est un athée, yebɣa ad yesɛeddi kan double six-ines. C'est pas un athée. Sa façon de parler, c'est un musulman à l'extrême. Yeɛni ḥewweṣ f la réalité-ines, ma tzemreḍ ad tḥewwseḍ f la réalité-ines, ma ur tufiḍ ara, c'est un musulman à l'extrême, argaz ad s-yinin, on est en 2024, argaz ad s-yinin i wayeḍ, tu es obligé d'accepter. Aytmaten, il est libre wergaz-agi. Ali-d kečč ad temmeslayeḍ, meslay f yisem-ik, neɣ bac ad d-taliḍ ad tpropoziḍ yiwen, ilaq, tu es obligé yerna, tu es obligé. Bessif fell-as, xaṭer uɣem tannumi s bessif-agi, s ssif. Bessif fell-as, ṣafi, il a bien fait, atan iṣubb-it, heureusement iṣubb-it d'ailleurs, parce que c'est ennuyeux, ma tesleḍ i umdan am winna. Xaṭer iban belli imal ar taɛrabt mliḥ. D aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, Agawa, a gma, ttmenniɣ-ak teɣzi n leɛmer, afud igerrzen akked wid i d-ismeḥsisen, semḥet-iyi ma ɣelḍeɣ. Ulac fag, ad k-nsuref a Ɛaṣem. Tanemmirt a gma. Azul a Fuḍil, ansuf yes-k. Azul keččini. Azul fell-ak. Azul. Ma nekk, Agawa, sɛiɣ aseqsi kan ɣur-k, ma maɛlic. Ini-yi-d. Madabik ad tripondiḍ, yeɛni, normal, ma tfeqɛeḍ. Ma ẓriɣ, ma ssneɣ, ad ak-d-iniɣ, ma ur ssineɣ ara, ak-iniɣ ur ssineɣ ara, ur skiddibeɣ ara. Tura live dagi, tma akka, nekk bɣiɣ ad k-seqsiɣ, tma, est-ce que tumineḍ ara s Rebbi, neɣ tma, est-ce que tesɛiḍ ddin-inek keččini xaṭi? Ur sɛiɣ ara ddin. D taqbaylit kan i ssexdameɣ i ddin-inu. Ma yella ad s-nsemmi ddin-a, axaṭer mačči d ddin, d taqbaylit kan, teqqim kan deg umkan-is. Ma yella d tidyanin, ama d tawdayt, ama d tamasiḥit, ama d tineslemt, neɣ d lbudizm, neɣ d ayen nniḍen, neɣ le zoroastrisme, je ne crois pas à ça. Nekkni ur ttamneɣ ara s lḥayawanat lmitafiziqiya. Ok. Kečči, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Est-ce que tettamneḍ, est-ce que ddunit-agi acu nettɛic akka, tesɛa le début, neɣ xaṭi? Ahat tesɛa le début, tesɛa taggara ahat, mais wakken ad k-iniɣ ẓriɣ neɣ d tidet, tagi d tidet, ur ẓriɣ ara. Non, semmeḥ-iyi kan. Tura, ddunit-agi tesɛa le début. Tesɛa le début, akken i d-ḥkant tektabin-agi. Question réponse. Question réponse kan bac ad neddu cwiya. Oui, vas-y. Tesɛa le début. Voilà, tesɛa le début ddunit. Nekk i bu yecban ur ẓriɣ ara acu di tektabin-agi, l'histoire elle est drôle. Bon. Akken ibɣu lḥal yili, tesɛa le début, parce que lekdeb ad tiniḍ ur tesɛi ara le début. Wali a Fuḍil, wali a Fuḍil. Ana. Ad sutreɣ deg-k ad tewteḍ azrem s aqerru. Keččini d ineslem, tettamneḍ s Allah, tettamneḍ s Muḥemmed Rasul Allah. Akkagi. Ma ad k-qeṭɛeɣ awal-ik kan, tɛemti wacu ttamneɣ? Imi d ineslem, imi d ineslem, s wayagi tettamneḍ. Semmeḥ-iyi, tɛemti wacu ttamneɣ? Parce que iwakken ad truḥeḍ ɣer lǧennet. Tettamneḍ iwakken ad truḥeḍ ɣer lǧennet. Semmeḥ-iyi, ǧǧiɣ-k-d hedreɣ. Ttamneɣ parce que autant que umneɣ s début n ddunit, tesɛa le début, meɛnetha tella la fin. Meɛnetha, nekki umneɣ belli Ṛebb lɛalamin. Ḥku-yaɣ-tt-id, tzemreḍ ad ɣ-tt-id-teḥkuḍ a Fuḍil, s'il te plaît. Sɛiɣ lweqt, nesɛa akk lweqt dagi, tzemreḍ ad ɣ-tt-id-teḥkuḍ? Parce que wacu? Ḥku-yaɣ-tt-id, s'il te plaît, Fuḍil, s'il te plaît, qqareɣ ḥemmleɣ win yekkaten azrem s aqerru, imi tesɛiḍ keččini tamacahut n bed lxelq, ḥku-yaɣ-tt-id, aql-aɣ ad ak-d-nsel. Atan ɣur-k umikru, ḥku-yaɣ tamacahut, s'il te plaît. Ḥku-yaɣ-tt-id. Ḥku-yaɣ-tt-id, s'il te plaît, neɣ ad k-ṣubbeɣ. Ma yella mačči d lbidaya, ad yi-d-teḥkuḍ ad k-ṣubbeɣ. Ah, ẓriɣ, atan teqqar-ak-d, atan d'abord tfeqɛeḍ, ur ǧǧiḍ ad hedreɣ. Ur fqiɛeɣ ara, nekk nniɣ-ak-d ur ẓriɣ ara, keččini tesɛiḍ lbidaya, vas-y, ḥku-yi-d lbidaya, ḥku-yi-tt-id, s'il te plaît, s'il te plaît, je suis en train de te supplier, raconte-nous, hein, la genèse, vas-y. On t'écoute. Nekki, autant que umneɣ s Ṛebbi lɛalamin, umneɣ s akken inna-yak ixleq-d Ṛebbi lɛalamin ssamawat f lard fi sittati ayyam thumma istawa ɛla lɛarc. Nekki umneɣ s wannect-a parce que ttamneɣ s Ṛebbi. Kečč ur tumineḍ ara, ɣas nniɣ-ak-d ur tettamneḍ ara. Ad tkemmleḍ tamacahut neɣ ur tt-tkemmileḍ ara? Ad tkemmleḍ tamacahut. Kemmel ihi, kemmel ihi tamacahut, ur tt-terra ara ccada ar ɣur-i. Kemmel kan, ḥku-tt-id, ḥku-tt-id d tamacahut. Tella yiwet lḥaǧa. A Fuḍil, a Fuḍil, tḥemmlem asemmeɛreq, ad k-qqareɣ ḥku-yaɣ-d tamacahut, ḥku-yaɣ-tt-id, ah. Ur tt-terra ara ccada ar ɣur-i, ur tt-terra ara awal ar ɣur-i, ḥku-tt-id tamacahut. D'accord. Vas-y. Lḥemdulillah i Ṛebbi lɛalamin. Iwacu ur d-yenni ara Ṛebb lmuslimin, yenna-k Ṛebb lɛalamin? Iwacu? Wafiya, ansuf yes-m, azul kemmini. Ssiɣ amikru-nni-inem. Azul akk fell-awen. Ansuf yes-m, azul kemmini, Wafiya. Azul, azul akk fell-awen. Azul, Hiwa. Juste kan, nekkini akken kan bɣiɣ, sɛiɣ axaṭer nekkini, bon, akken teẓram akk mačči d tineslemt, ameɛna wellah ma sɛiɣ akk les arguments, neɣ ur ssineɣ ara, bɣiɣ ad issineɣ. Moi, j'ai commencé xedmeɣ les lives akka ciṭuḥ ɣef ccɣel-agi. Xedmeɣ-d le sujet-inu, Lina, ɣef ḍerb, est-ce que يجوز في الإسلام ضرب المرأة؟ Bɣiɣ l'aya akked, voilà, ṣṣura anda i d-yenna akka, sefhem-iyi-t-id exactement amek i tella teswat. Yenna-yas s teqbaylit. Est-ce que يجوز neɣ لا يجوز؟ Sel acu d-yenna Allah di Leqran. Yenna-yas-d, suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt, ma tugadeḍ seg-s kra. Deg wusu, ḍerf iman-ik fell-as, ɛzel-itt, ur tt-skikkiḍ ara. Ma d tiɣrit, xas wwet-itt, lmufassirin nnan-d udem-is ur tjerreḥ ara. L'aya 34 min surat Nnisa. Aha nniɣ-am-tt-id s teqbaylit, teḥwaǧeḍ akk tafasir. Suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt. Ay yettmeslay i urgaz ineslem. Suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt, ma tugadeḍ, ha, ma yella tugadeḍ seg-s kra. Mačči arma texdem. Ala, ma yella kan ay ineslem, tugadeḍ si tmeṭṭut-ik kra, d tugdi kan i tugadeḍ, akka i tcukkeḍ i tu, suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt. Ma tugadeḍ seg-s kra, deg wusu, ḍerf iman-ik fell-as, ɛzel-itt, ur tt-skikkiḍ ara. Ma d tiɣrit, xas wwet-itt. Ṭṭabari, Lqurṭubi, Ibn Kathir, msefhamen, nnan-aɣ-d belli udem-is ur tjerreḥ ara. Ma yella d tiɣrit xas wwet. Ɛebdellah isem-is Zubayr ibn Lɛewwam, ṣṣaḥabi lǧalil. Amek yekkat tilawin-ines? Ad t-yarez, ad yeṭṭef amzur n tagi akked umzur n tagi, snat tilawin. Ad t-yeṭṭef, ad icudd, ad yessekref amzur-nsent. Syinna ad yeɣli fell-asent s uɛekkaz, ad t-ikkat di snat yid-sent, akken yettarez-as acebbub-nsent, akken ur ttemyerwalent ara. Iwakken ad t-ittḥaz di snat yid-sent. Yerna tura am t-id-ddmeɣ yura s uberkan ɣef ucebḥan di Lqurṭubi. Yeɛni yak ma ur t-id-ddimeḍ ara akken i bɣiɣ ad s-assiɣ s taɛrabt, parce que qqaren d'après, voilà, les musulmans i d-yettayin, qqaren-d ḍerb-nni mačči d annect-agi i d-ilha, tfehmeḍ tura, mačči d annect-a. Fhem awal-agi, awal-agi, a Wafiya weltma, d tiseddarin. D tiseddarin. Yenna-yas-d ma yella tugadeḍ seg-s kra, suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt. Syin akkin ma yella ur tuɣ ara aḍar, tagi d taseddart tamezwarut. Ma yella ur tuɣ, ur terra ara aḍar, ad nekcem di tseddart tis snat, d acu? Ɛzel-itt deg wusu. Ɛzel-itt deg wusu, ur tt-snabi ara, akken i qqaren s teqbaylit. Tagi d taseddart tis snat. Ma yella mazal-itt dinna, ur terra ara aḍar, mazal tugadeḍ seg-s kra, dinna taseddart tis tlata, d acu? Yessaweḍ-itt ɣer teɣrit. Syinna, bien sûr, ad iruḥ yineslem ad k-yini ad tt-tewteḍ s la brosse, s wazal la brosse à dents, s wazal n ssiwak. Acu, ay atma, ɣer tazwara d amennuɣ s wawal, ad tt-tennaɣeḍ. Syinna tis snat, ma yella mazal-ik tugadeḍ seg-s kra, ad tt-tɛezleḍ deg wusu. Ma yella mazal tugadeḍ seg-s kra, d acu? Wwet. D taseddart i d-yernan tis tlata, c'est le troisième degré. Ur teqqim ara deg wawal neɣ deg uneɛzul, dayen tewweḍ s anda akken ur d-tettuɣal, tewweḍ ɣer teɣrit. Yerna am qqareɣ ṣṣaḥabi lǧalil, Zubayr ibn Lɛewwam, i yuɣen yelli-s n Bubekar, Asma bint Bubekar, Amek i ixeddem, amek yekkat tilawin-ines, axaṭer mačči yiwet neɣ snat neɣ tlata i yesɛa, yesɛa taqḍart n tilawin. Ad iṭṭef snat tilawin, walit kan lbaṭel, ad iṭṭef snat tilawin, ad issekref acebbub-nsent, ad t-yerr d yiwen, syinna ad yeɣli fell-asent s uɛekkaz. Atan wawal ɣur-m, ma yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Voilà, ça veut dire, bon, puisque bac ur ken-sdérangiɣ ara aṭas deg live, safi, ma yella tzemreḍ ad yi-d-tawiḍ ayen-agi, neɣ ad t-id-qelbeɣ, juste Nisa 34, juste je vais noter akkagi. Voilà, tanemmirt-inek a Gawa. Akka, de temps en temps, même si nsimen ttayiɣ, ad ttayiɣ akka gar dagi pour ad wayeɣ à peu près, je veux découvrir encore, nekk de toute façon ur ttamneɣ ara, bɣiɣ ad sɛuɣ les arguments. Atan ihi fkiɣ-am-d le verset 34, c'est le chapitre les femmes, tilawin, akked wayen yettwabdaren ɣef teɣrit n tmeṭṭut, yerna Muḥemmed yenna-d, ur steqsayet ara argaz deg wayen yewwet tameṭṭut-is. لا تسألون الرجال فيما ضربوا أهلهم. Ur steqsayet ara argaz acimi yewwet tameṭṭut-is. Wagi ḥaditun ṣaḥiḥ daɣen. Tanemmirt a Wafiya, ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ, atan usawaḍ ɣur-m. Tanemmirt, tanemmirt a Gawa, aqi di les commentaires, d'accord, ma bɣiɣ ad seqsi neɣ acu. Yerna tura ad am-d-ddmeɣ taktabt, ad d-ɣreḍ s wallen-im, ayagi d am-d-nniɣ, akka tamacahut-agi d am-d-nniɣ ɣef Zubayr ibn al-Ɛewwam, ṣṣaḥabi lǧalil. Très bien, d'accord. Aḍeggal n Bubekkeṛ. Tanemmirt a Wafiya. Ur ẓriɣ ara wi d-yulin, iṣaḥ-it-id wawal. Ur cfiɣ ara wi d-iṣaḥ wawal. Atan wawal, a bab n wawal. Ur ẓriɣ ama d Kamal, neɣ d Tigejda, neɣ d anwa. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan i Wafiya, f le verset-agi surat Nisa, atan sɛiɣ tavidyut di la boîte-agi-inu, yessefhem-asen-tt-id yiwen ccix, akken iwata ɣef ḍḍerb n Nisa. Tis snat, yella daɣen di lḥadit, par contre, ɣef tmeṭṭut, ma yella ur tebɣi ara d nettat ad texdem tuzzuft d urgaz-is, neɛlent-tt lmalayka ḥatta tuṣbiḥ. Dagi bɣiɣ kan ad s-d-confirmer. Yella wayagi, tadagi di Kanz Lɛummal, nezmer ad t-id-ɣrent wallen. Yerna النساء أسفه السفهاء وخلقت النار للسفهاء. من هم السفهاء يا رسول الله؟ أمهاتكم، أبناتكم، أخواتكم، neɣ أخواتكم. Tilawin, yenna-d Muḥemmed belli times, lǧahennama, iger-itt-id Ṛebbi i ssufaha. Neṭqen-d ṣṣuḥaba, nnan-as: "A Muḥemmed, anwa i d ssufaha?" Yenna-yasen: "D tiyemmatin-nwen, akked tyessetmatin-nwen, akked yessi-twen." Nnisa, tilawin. Yerna nnan-as: "A Muḥemmed, amek i tura ssufaha, belli tiyemmatin-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ d ssufaha?" Yenna-yasen: "Ṭuqqtet awal, yerna ur ceffut ara i lxir." Yerna akken teẓram, ناقصة عقل وناقصة دين, yerna amkan-is gar weɣyul d uqjun aberkan mačči d yiwet. Wi d-iṣaḥ wawal. Kabiliano, azul fell-ak. Azul, azul, azul i yal yiwen daki, azul a Mass, azul i Iqbayliyen s umata. Vraiment, tanemmirt, tanemmirt. Acu kan, أسفه السفهاء, finalement, llant tigad icudden leḥnak, cufent, qeblent ayenni, Mass Agawa. Tufiḍ-iyi-d ṣṣbeḥ-agi, ula nekk kkreɣ-d kan, ufiɣ-d kra n tweṣṣafin, dɣa xemmeɣ ciṭuḥ n srid, ɣas ma s leɣṣeb. D acu kan, d ayen isseḥzanen, imi taqbaylit teqbel asekkak am waki, yerna ad tettzuxxu i yis. Ati wayen i ɣ-iqerḥen nekkni s Iqbayliyen, d ayen i ɣ-yeǧǧan nettak-d afud, nettesya ad nili akka di ttiɛad, di yal srid, ayen umi nezmer, ayen umi nessaweḍ, ad k-iniɣ aḥudd aḥunnu fell-ak, tanemmirt vraiment, tanemmirt ɣef leqdic i tettmudduḍ, ɣef wayen i d-tezzuzureḍ d l'information yellan deg usekkak akka d tineslemt, axaṭer mazal aṭas n Iqbayliyen ad ttdikuvrin d acu d tineslemt, d acu i d Muḥemmed, d acu n ubrid n wid i ten-isseḥṣel, axaṭer ḥeṣlen, ass-a ur ufin aniɣer ara rren. Wid i ten-izzuzunen, ur sɛin ara tiririt i les questions akk i d-nettmuddu, isteqsiyen i d-neggar yal tikkelt, i d-ggaren akk watmaten ur nettamen ara s ubaxix-agi. Ass-agi aqbayli iḥṣel, iḥṣel anda tella l'information. Heureusement que llan irgazen am kečč a Mass Agawa, zuzuren-d l'information, yerna s tidet, s uberkan ɣef ucebḥan. Uliɣ-d kan ad wen-d-iniɣ afud igerrzen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, yal yiwen s yisem-is, yal yiwen iqeddcen ɣef teqbaylit, izewren taqbaylit-is, ad ken-iḥemmel akk wayen ilhan akken teqqareḍ. Tanemmirt. Tanemmirt a Kabiliano, tanemmirt a gma. Yuli-d gma-tneɣ Kaka le Brésilien, le fameux Kaka, azul. Azul fell-awen. Ansuf yes-k, azul keččini. Azul fell-awen, ay atmaten. Ansuf yes-k, azul keččini. Salam, afud igerrzen fell-awen. Tanemmirt, ula d keččini kif kif. Tamala, ulac aɣilif, ay Agawa, tettɛeǧǧibeḍ-iyi amek txeddem les lives-agi, am keččini, am Tigejda, am Uferciḍ, akk-lli. Nekk bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ kan ɣef yiwet n lḥaǧa. Est-ce que ugur, k-id-steqsiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa, en même temps tzemreḍ ad d-tefkeḍ kra imeslayen ɣef wayen yeɛnan lislam-agi. Est-ce que ugur-nneɣ, est-ce que akk ɣef tedyanin neɣ ɣef lislam-agi weḥd-s ɣef teqbaylit? Ma yella ugur n teqbaylit, ma yella d tamasiḥit neɣ d tudayt neɣ d tineslemt? Akk, est-ce que ddyanat akk, am akken, bon, d lkristianizm mačči d ddin. Enfin, est-ce que iberdan akk i yettabaɛen akk Rebbi, est-ce que d ugur akk ɣef teqbaylit, neɣ ɣef ccɛeb aqbayli, neɣ lislam kan i d ugur kan? D tineslemt i d ugur, acimi? Axaṭer deg uɣerbaz arraw-nneɣ ad sen-sseɣrayen ɣasl lmayyit, surat zzilzal, isem-is akken ɛadab lqabr, thuɛban, laqraɛ, nakir akked menkur, ǧahennama, lǧenna. Wagi d arraw-nneɣ ɣer tazwara. Mačči d tamasiḥit, mačči d le royaume de Dieu, le Seigneur, l'amour, ala. Ad ɣasl lmayyit akked surat zzilzal, akked ɛadab lqabr, akked nakir, akked menkur. Anida nniḍen, ma teffɣeḍ seg uɣerbaz-nni, acu yellan? Mačči d les églises. Mačči d les églises, oui. Ma yehwa ak-d-gezmeɣ awal s tament. Ulac fell-as. Bɣiɣ ad s-d-répondiɣ i wagi s tizeṭ, nekk d Sam Amaziɣ. Ad s-d-répondiɣ, c'est la seule religion i k-yennan luɣat lǧenna hiya lɛarabiya. Safi, c'est la seule i yellan d ugur i tmaziɣt, semmḥet-iyi, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik. Atan yuẓaḍ, ma yella ad k-d-rnuɣ neɣ? Awa, tanemmirt-ik ay Agawa. Bɣiɣ ad k-id-tefkeḍ kra imeslayen, bɣiɣ ad d-tefkeḍ kra imeslayen nekkini ɣef wayen yeɛnan lislam-agi gar teqbaylit. Ini-d. Nekk ay atmaten, nekkini, nekk ttqadareɣ kullec, ttqadareɣ kullec, nekkini je suis chrétien, mačči d zzux ay ttzuxxun ad tefra fell-awen, nekk d chrétien, mi ttqadareɣ-ken mliḥ, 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 ḥaṭa ken-ttqadareɣ, ur ttaliɣ ara ɣur-wen. Imi tettaǧǧab ɣef wayen i txeddmem, axaṭer d lḥeqq-nwen, u d lḥeqq-iw nekkini daɣen. Axaṭer tineslemt d ugur ameqqran, ameqqran mačči kan i teqbaylit, i le monde akk. I le monde akken ma tella, i tmurt s lekmal-is, i tmurt-nneɣ akk s lekmal-is, mačči kan i Leqbayel kan. Neɣ i le monde akk en général, wanda igren afus, wanda ad dominin, ana tettwalim d acu iṭerrun. Mi ssarameɣ d Leqbayel-nneɣ ɛzizen, ssarameɣ d Leqbayel-nneɣ ɛzizen, iwakken ad d-ldint wallen-nsen, u ad xemmen s wallaɣ-nsen i yellan d allaɣ meqqren i sɛan, belli ad d-afen belli ugur-agi n lislam d ugur i teqbaylit, d ugur i la culture-nni, i win akk yellan akk d ayla-nneɣ. Nekkini, xaṭer ufiɣ ciṭṭaḥ n wugur deg wagi-agi, qqaren akkagi, bon, nekkini ufiɣ ciṭṭaḥ n wugur, mačči deg yinselmen-agi, ufiɣ-t-id deg wagi-agi ur nettamen ara s tneslemt. Aṭas i ssneɣ, nekk din ttwaliɣ wallen-iw, ama di taddart-iw, ama anda nniḍen, ama di Tizi Wezzu, ama partout. Attan ad yekkat ɣef tneslemt sya, après ad twaliḍ yettappliki lecɣal-nsen si lǧiha nniḍen. Par exemple, di Remḍan, neɣ di lɛid, neɣ deg wayen nniḍen, akini, par exemple, s yini iṣaḥ lɛid, ad yesselmed, ad ttemsalam bugar-asen. Wala d amek? Wagi d ugur i nesɛa nekkni, ubaqi. Nekkini yellan, par exemple, nekkini d chrétien, xḍiɣ akk lecɣal-nsen. Xtir ccɣel-nsen, ur cerkeɣ i tmeɣriwin-nsen, ur cerkeɣ di leclax-nsen, ur cerkeɣ deg waggar. Ma wen-qqareɣ-tt-id acḥal tikkal, neɣ ak-yemmut xuya d akritya, yefka ttewṣaya-inek, nekkini ḥader-iyi nṭṭren wigi-agi, ḥader-iyi nirren ifassen-nsen, ibba appliquer-tt. Ini-ak umɣar baba ad d-awiɣ ccix lǧameɛ, ad tt-id-tawiḍ ad t-ḥwiɣ. Ad t-ḥwiɣ. Ibba ur d-yusa ara, d atmaten-is i t-ineṭṭlen am netta. Bon, llan leqbayel nniḍen, mačči d lekra-k i t-ineṭṭlen, llan leqbayel akka am nekkni, am kunwi, akk llan, qadaren-aneɣ, normal. D'ailleurs, uɣalen kkaten fell-asen, as-qqaren, c'est malheureux inselmen-agi amek xedmen. Imi yettsarameɣ ɣer Sidi Ṛebbi akken, ad ttxemmimeɣ akka nekkini, i wakken ad kksen akk lɛaddat-agi, ad kksen akk, xaṭer d tanumi i kksen tuɣal, salam ɛlikum, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lefṭur-nwen, netta ad tafeḍ yella yakk deg ubrid-nni. Kun mqayel deg ubrid-nni, maɛlic. Ad tafeḍ yella yakk deg ubrid-nni, mi netta i yettanṭaḍ kan. Après, tuɣal-asen d tanumi. Ass-a azul fell-ak, ilaq ad d-tiniḍ salam ɛlikum. Wagi d ugur. Wagi d ugur, ɣef wigi ur numin ara s tneslemt-agi, neɣ ẓran akken i iheddren fell-asen, après nihni xeddmen, tteddun deg yimesriyen-nsen, deg wayen i xeddmen, i yellan d la culture. Seg yiwet tama ttaken-asen afud, bɣan neɣ ur bɣin, am akken i s-qqaren s trumit, direct, neɣ d'une façon directe, neɣ d'une façon indirecte. Yella wayagi, d tidet. Akka, akka. Tanemmirt, akka. Tanemmirt, a gma. Tanemmirt i keččini. Acu kan, meslayeɣ-as-d i Wafiya, nniɣ-as ad am-d-fkeɣ une référence anida i d as-d-ḥkiɣ tamacahut n Asma, yelli-s n lxalifa amezwaru, yelli-s n Bubekar. Alors, la référence d tagi. Lqurṭubi. S taɛrabt, semman-as i tektabt-agi, amek s taɛrabt yura dagi? التذكيرات في أحوال الموتى وأمور الآخرة.